Talanoa manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Se ti tau fao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoa. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Ia, faafetai i le Atua o lea foi ua tatou toe aulia ma le manuia lenei aso. O le aso muamua, ioe, o le uluai aso o le masina lona lua o le tausaga. O le uiga o le uluai aso, aso muamua o Fepuari, i le feagai ai o lenei atunuu, ioe, o territory uma e pipii mai i lenei atunuu o Amerika, ia o le uluai aso lenei. Ioe, ia ma nisi atunuu o le lalolagi e i le laina faatasi le kalena, ia feagai ma lenei lalolagi o lo o e soifua ma o tatou ola ai. Uma atu le aso ananafi, o le aso mulimuli o le masina o Ianuari, lea ua tatou tuvae mai i le uluai aso o lenei masina, foi la le viiga i le Atua. Ioe, faafetai ia te ia, ia ona o lona aao taitai taitai mai lo outou soifua, a o so matou ola, a fua mai i le aso i le masina ua tulai atu Ianuari, lea ua tatou tuvae mai i le aso muamua o le masina lona lua o lenei tausaga. Se mea a vave, ioe, pei lava e le i galo atu mea o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia lea ua tatou faitau le masina lona lua. E manatua foi, pei lava masani ona ou fai atu, o le taimi e uma ai le aso Gafua o le vaiaso, tatou ia e feagai ma feau ma galuega, tatou e masani i le usu, ioe, galulue, pei e faapena le faitau. E faatu le afiafi o le Aso Sa, ae oo mai loa le Aso Faraile la alu pei o ufi e tutupu i tino le fiafia ua oo mai le aso malolo ma le weekend. Ia, ae a uma foi la le Aso Gafua, e uma loa foi le Aso Gafua, uma loa foi aso fai, ioe, pei e faapena le mafaufau, ioe, i le tuli, i le taumafai e tuli tamoe le taimi, ia ai o le mea lea pei ua vave ai ona uma le taimi ma vave oo mai ia le tulaga o le faitauina o aso i lou soifua ma so tatou ola. E le se mea lelei, e le se mea leaga, ioe, ae tatou aeae ia, ioe, lea manu ua ulu, ia e pei ona masani ai upu o le tatou atunuu, ia ma fai ma upu, ioe, e tausua ai, ia ma sua ai tupulaga talavou seia oo lava i le aumatutua, ae le sese. Ioe, e le sese mea ia ou te talanoa atu ai ia te oe, e maise lava, e le mamafa tele i ai le loto o le tagata faasamasamanoa le ola. Ioe, le tagata e eva ia i le laufau malu i aso uma. A o le tagata foi lele e usu i le taeao, alu le po i le afiafi, e faapena uiga o le soifuaga ma le ola lea tatou te ola ai. Ia, tatou oo mai, ioe, ua vaiseuga foi, tatou te le i toe feiloai, pei uma ona tatou feiloai i le aso, na i le aso mulimuli na ou tautua atu ai i lo outou paia i le vaiaso lea na tea nei. Ia lea foi ua maua lenei avanoa, aumaia foi e le Atua lenei foi avanoa lelei, ia e fai ai ona ou tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, ia i ni mea e mafai ona tatou faatalanoaina. Aua ne i galo, o le aso le tatou Malo masani i aso Lua taitasi o le fetalaiga ia Saleaula, ioe, o le Pule Matua, ioe, o le fetalaiga ia Vaaoao o le aao tusitusi o le tatou aiga faaupufai, ia, o le o lo o tulai mai i le Malo i le taimi nei. Se taimi foi la o muamua, ia, o le itula e 7. Ae ou te le i agai i le tatou polokalame o lenei afiafi, ia, ou te muamua lava ona tatai le tatou mafutaga, tatou o e fesili i lo tatou Matai, ia, a o le a sana faasinomaga mo i tatou foi i lenei afiafi ma lenei aso, ia, ma le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu i so o se mea e agai i ai le tatou talanoa, ia, tatou te talanoa lava ma le manino, e leai se atoatoa o i se tagata soifua po o se tagata ola. O le a foi se mataupu e mafai ona talanoa atu ai le tatou polokalame, aua ne i manatu ua atoa i inei mea o le soifuaga ma le ola nei. Ioe. O si au tuu mai, o si au tuu atu, o si au tufa mai, o si au faasoa atu, mea mai i la, si mea mai i o, a tuu faatasi, ia ua lava lena. Tatou te ave i uta e fai lea ma o tatou sao, ioe, i lo tatou atunuu, ia, ma le tatou polokalame masani e fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Ioe, ma e, ioe, e le, e tele lava o taimi ma le tele o mataupu e faasoa atu ai le tatou tautua, 99% e leai se mea sese, e sao lelei. Aisea? Mea na ou te fiafia e faaaoga le title lea e fai, ioe, ma mataupu tauave o lau polokalame. Ou te tautua atu ai ia te oe Samoa i so o se tafa o le lalolagi o lo o faapea ona tatou. Ae o le a faapea ia ona fai, tatou afe ia te ia, tatou fesili i lo tatou Atua o le muamua na tatou te afe i ai, aumaia, aumaia sona finagalo, ioe, e taitai ai ia le tatou folauga o lenei aso. 3, 4 itula ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, e tusa o le polokalame ma le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, 24 itula 7 aso o lana tautua mo oe i aso uma. Ioe, tatou afe la i lo tatou Atua, fai se tatou pese, ia, ma tatou, ioe, se tatou tatalo, ioe, amata ai le tatou polokalame o lenei aso, viia le Atua i lana meaalofa, soifua i ina o le ola i nei, tatou o, ioe, ta se tatou pese. Se mea faafofoga. Le Atua e vivii atu le tagata ia te oe, ina ua o matou iloa ma iloa, ioe, e le tumutumuga o lau galuega o lau foafoaga, o lau tagata na fai i lou lava faatusa, ae na muliai foi fai e tusa o le faamatala mai o le Kenese. Matou te vivii ia te oe, ona o le ola o lau meaalofa sili ia i matou. A o ia i matou le ola, e ao ona o matou vivii ia te oe i aso uma. Faafetai i lou agalelei faasoa, mafua ai ona o matou aulia o lenei ituaso. A o le tatalo faifaipea, le Alii e, alofagia lo matou ola. Mea o matou sese ma o matou agasala, faamagalo i matou. A o le tautua o lenei afiafi, matou te tautua lava ia te oe ala i le logo puialiia o matou tagata i so o se itu o lenei lalolagi. Le Atua alofagia. O le latou foi faafogafoga mai ma lo latou faalogologo mai, faamamanaina, faagaganaina lou tagata vaivai ma le valea, mai o mafaufauga e mafai ona ou tautua ai ia Samoa i so o se vaega o lenei lalolagi. Iu atu mea uma lava ia te oe, faamagalo le tautua ma le auaunaga. I le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, manatu Samoa o lea ua maea ioe, le tatou ave le viiga o le Atua e ala i se pese, ia, a o se tatalo foi na ou tapenaina, ia, aua lau faafofogaaga Samoa, ia, e lelei lava le tatou amatamea, ioe, ia te ia, nai lo le faia o si a tatou amio i le maso, ia ma fai i mea masani, le silafia ma le iloa e le tagata, ia e lelei lava lo tatou fai o mea uma, faamoemoe ia te ia, faalagolago ia te ia. Manatua foi, e leai se isi o tatou, ioe, e leai se isi o tatou e atoa sona silafia ma sona iloa i lenei lalolagi o lo o tatou e soifua ma ou ola ai. E pei o le mea lena tatou te amata ai faapea. O le uluai aso o le masina, feagai ma lenei itulagi o lo o matou faapea ona tautua atu ai, o le matou ofisa e i totonu o le aai ua taua o le Matafagaumi po o le City of Long Beach i California, o le County o Los Angeles, ia o le Setete o California i le atunuu tele o Amerika, ia mo i latou uma ioe e le o silafia le tulaga lena. Ia, e i ai le taofiga ua maea atu ia vaega o le tatou polokalame, ae ou te talanoa, ou te fiafia ou te talatalanoa, ioe, i mea o le soifuaga ma mea o lo o aafia ai i ina ma i inei, ia ma mea ma taimi uma o lo tatou o le soifua ma le ola. Ia, ou te manatu foi la, o lea ua tea i lagi le fetutai matagi ma le viiga o le Atua, ua ia te ia lona lava viiga, a o tatou tiute ma faiva, e le mafai ona tuua. O tatou tiute lava ia e faifai pea i aso uma, ioe, e oo lava i le ai, e oo lava i le na o le inu ma le ai, ia o galuega lava mea uma, ioe. Pe leai lava se mea e faia, a o lou tulai e te alu i tua i le pusa aisa e te inu, ia po o le a se mea e fai, ioe, tatou te galulue lava. Ae tele lava o le taimi tatou te galulue ai, ia o le tama lea o le a? O le u, o le manava lava ia faatumuina le laualo ma le, ioe, faapena, pei e faapena uiga o le... A oo foi la ina faitau le tamaoaiga o se aiga, o se atunuu, ma vaega uma lava o le lalolagi, e alu alu lava, ia e tatou te pai ifo lava i le tulaga o le a? O le tausia o le ola. Aisea? Tatou te le aai loa ma tatou feinu, e maumau le taimi tatou te vevesi ai fua ma tatou agai i isi mea vevesi, ioe, o le lalolagi, ae aumai lava le fautuaga, tautuana lou soifua maloloina. A tausami foi, tausami i meaai paleni. Ioe. Ae tou te iloa foi tusa po o le a le mea, a ova loa foi mea i lo tatou tino, a tele foi le vai, e ono faaletonu foi lo tatou soifua maloloina pe a faapea na o le vai, vai, ioe, e pei e faapena uiga o le tatou tautua i lenei afiafi. E masani ona ou amata atu i le vaitaimi o le faamai, ia ma le toatuga pei o lo o i ai si toasia i totonu o le tatou atunuu i le taimi nei, ona o le tulaga, ioe, i le oo atu o le faamai i totonu o le tatou atunuu. A o le tele o taimi ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ou te le tei ai, ou te le tei i le oo atu o le faamai, ioe, i lo tatou atunuu. Ona e tele se aoaoina i totonu o lenei atunuu ou te nofo ai, i le tapenaina o le tagata i lona, ioe, feagai ma mea o le olaga lenei. E le tatau ai ona tei, ioe, oe ma au o le palealii o foafoaga a lo tatou Matai. Ae ala la ona tei Samoa, ona e pei o lea o se taimi muamua lea ua pau atu ai se 10 cases, positive cases. Pau atu o le 10, faaopoopo i le 5, faaopoopo le isi 10, 25, toe aumai isi tala ua faaopoopo le 5, faaopoopo le 3, 30. Pei o i ina e tei ai le vaai a Samoa. Ae o le talitonuga, e i ai le taimi tiga ai foi taliga. Ioe, e i ai le taimi e te manatu, e toe tomanatu ai faapea, ae. A o le faleaoga la mo tatou, ia o tatou aoaoga e aoaoina i tatou, pe faapefea ona o tatou ola faatasi ma le siama. A e toe silasila i tua i le 1918 le taimi na taunuu atu ai le faamai i o tatou laueleele, na taunuu atu lava e pei, ioe, tete'i, ia, ioe, leai se tapenaga na fai. E fou foi le mea e tau o le inu fualaau, ioe, a o le flu, ioe, o le flu na maliliu ai le toatele o tatou tagata. E a le faamai lea ua sau nei? Ioe, same thing. E eseese lava i lona pipisi ma a o le flu. O lona uiga, e i ai le taimi e masani ai lau faafofoga, e i ai le taimi i le tatou le mea o le maliu lea e sau i le taimi nei. Ioe, e le i tapena le lalolagi i se ituaiga faamai faapenei. Ua a nei? A lea ua tapena. Ua uma ona tapena e le Atua ana saienisi ma ana fomai. E le tatau la ona te i umi ai Samoa. E ala ona te i umi lo tatou atunuu, ioe, o le le i tapenaina faale-mafaufau e oo atu le faamai. O lona faaletonu lena. Na ona fai mai e tapena ina ne i te i, ae fai mai lava le tatou polokalame, e tapena Samoa e oo atu le faamai. O le eseesega lena o le oo atu o le influenza, a le a foi le tau o le le a foi le flu muamua lea na taunuu muamua atu. Taunuu atu le le mai lena i lo tatou atunuu, e le i ai ma se tapenaga faapea a mea e i ai se flu faapea, ioe, ia, ina ua maua fualaau, ia e tea lava le flu i le Tylenol, e tea lava o a fualaau e masani ai lo tatou atunuu, ioe, e tea i le ola faaeteete. Faapena uma foi i le taimi lenei lo tatou atunuu. E le, o le uiga la o le tatou talanoa lenei e amata ai lau polokalame, soia le saga tei umi, ioe, ma faifaitala ai ma faasolo ae o le a va ai le fogavaa i lea vaega ma lea vaega, ioe, i upu ma tala felafoai ona o tulaga o lo o i ai le tei. Ioe, lelei lava le tei ua mautu lelei le manatu ma finagalo ina aua ne i faapopoleina i tatou. Fia le fuainumera lea ua i ai i le taimi nei? 40, 30, ioe, ou te le o iloa se fuainumera patino ua i ai i le taimi nei. Pau lau, lau matafaioi, aua le tei. Ioe, faamasani ai tatou i le, i le oo atu o le faamai, pe faapefea ona mingle faatasi tatou ma le faamai. O i nei, e i ai le mea, pei foi o Niu Sila ma Ausetalia, e i ai, e aumai e le kamupani ia tatou, ioe, le flu shot. E aumai le tala e te alu e fai lau flu shot i le vaitaimi, i le vaitau o le flu. So e le o se mea fou la ia i tatou. O au la, e eseese uma pei ona ou fai atu o nei mea, e eseese uma lava hormones system o tatou. O isi tagata e mamai i le flu shot. Ioe. O isi tagata e pei e faapena. A o le tui la lea ua sau, e leai la se tui o sau faapea e te manao pe le manao. Ioe, ae ese le taua o lenei lalolagi tatou te i ai. E aumai lava ia tatou le saolotoga e te alu e fai lou tui, pe fai pe leai. Ioe. A o le augani a le tatou polokalame, o le vaifofo lea ua aumai mo tatou ma le lalolagi atoa, manuia ai le lalolagi Samoa. A na taunuu atu le 12, le 10 cases ia, e le i tuia le tatou atunuu, e tele lona afaina. Tatou te oo lava la i le upu e masani ai le tatou polokalame, o le taimi lenei, e le o le taimi o se lockdown, a o le taimi o le a? O le taimi o le usitai. Usitai i le a? O lou usitai e te alu e fai ou tui. Ioe. A o le luga lava o le tagata lava ia, le mea e tau o le faaeteetega, o si au mea patino lava lena. O si au mea totino lena, o le a? O lou ola ma lou soifua faaeteete. Ma o le fualaau sili lena. E leai lava se isi fualaau e o faatasi ma le vailaau lena. Tailo foi i tui ia vaccines e aumai nei, pe a faia. Leaga e tusa lava pe uma o tatou tui, ae a tatou, a e le soifua faaeteete ma ou ola faaeteete, tele lava le faaletonu. A e le usitai ma ou le usitai, tatou te le o e fai o tatou tui, e tele lava le faaletonu o i tatou. E pei o le augani lea a le tatou polokalame. Ioe, e le mafai ona ou alu ese ai. E le mafai ona ou tifa ese ai ma le vaega lea Samoa. O le a? O le augani atu ia te oe, usitai ma tatou o e fai i o tatou tui. O ananafi na teu ai ia le susuga i le alii faifeau. Masalo ua toeitiiti tulalata i le masina talu ona maliu ia lana auauna. A o ananafi faatoa falelauasi ai, ia, ma teu ai ma tuuina atu ai lona tino i lona nofoaga tumau po o lona oliolisaga tumau. E manaia foi ia mea na vaai i ananafi, ioe, o le fale na teu ai le susuga i le faifeau i le faafeagaiga, e le i teuina i le palapala, ae na tuu i totonu, ioe, pei se faatafafa o le sima e tuu e teu ai i ina. Ioe. O le faamatalaga la a le susuga i le faifeau feagai e faigaluega i totonu, a o le faifeau foi na te, o lo o ia tausia le ola faaleagaga o le tatou auauna nei, susuga ia Samuelu, ioe, Pastor Samuelu Matafeo, ia o ia o le senior worker o le totonu o le, o ia foi la na ia teuina ia le, na ia tuleia i totonu, ia e le gata ina ave i totonu le tino maliu o le susuga i le Sepulona, ae o le pusa, a o ia na tuleia i totonu, o ia foi la na sealina, aua e tulei i totonu i le faatafafa lava lea po o le 4 by 4, I believe that's, you know, the size o le mea na tulei i totonu le pusa. Pe sao au pe 4 by 4 po o le 3 by 3. Ia, masalo faatafafa. Ona mulimuli atu ai lea ma le faifeau i tua o ia na tuleia, ia, ona avatu lea ma le plate, le plate e va ai le faifeau, ia, ma lona faletua, e pei faapena, e tai pei lava o le eli i le pu o le le luga le isi, ae i lalo le isi. O le vaega la lea pei ua ou faamatala mai le mea lea mo le silafia. Leaga na ou fesili lea i le susuga i le alii faifeau, o lona uiga o le tino lea i totonu o le mea lea lau susuga e faafefea? E faafefea ona galue le mea e tau o le decompose, a pei o latou ua i ai mo mea o ilo o tulaga faapena. Ae faapea le tala a le susuga i le alii faifeau, leai, e ese foi le ituaiga, e le liu efuefu la. E fai mai o le tino o tagata i totonu o le mea lea, o le decompose e i ai le vai, e liu suavai. O fai atu, liu suavai na alu lea i fea o le suavai o le tino o le tagata. Ae fai mai le susuga i le faifeau, ua i ai faapitoa paipa, ioe, e alu ifo ai le suavai o le tino o le tagata. Just imagine. Ioe. Ona sau loa lea o le drain mai le suavai lea o le tino o le tagata. O fai atu, e faafefea le mea lea e fai mai le Tusi Paia i le efuefu? O le a le taimi e liu efuefu? Ua le liu efuefu la ae liu suavai. E faapea le tala a le faifeau, o paipa ia na te aumaia i lalo le suavai o le tino o le tagata, ia ma tulai mai loa o le lefulefu. Ioe, toe foi lava i ona potoi palapala ma tulai faapena. Ou nofo lava lea ma ou mafaufau faapea, ae sole, e le poto lava le Atua. Ioe, e atamai lava le Atua lea e te talitonu i ai. Ma ou loa, ou faafetai foi i le susuga i le alii faifeau, ioe, le susuga ia Samuelu, ona e pei o ia lea, ioe, na maua ai foi nai vaega o lana tautua ma lana auaunaga i totonu o le fale maliu lea, lea foi le tau o le fale maliu, le cemetery, le a foi le igoa o le cemetery? Green Hills. Pei o i ina e toatele i fale maliu o le cemetery lea, e teu ai le toatele o le au milionea, le au tele tupe. Ioe, o teu atu ai. E i ai fale tetele na o le avatu ai, a le manao le aiga e teu i le palapala, e ave i totonu o fale na. Ia, pei la o le matafaioi lena a si faifeau o lenei tamai ekalesia, o ia sana teuina. E le gata ina na i ai le faifeau na faia ia le, o le toeaina o le pulega na faia, ae pei o ia na faatinoina ia le mea pito sili ona faigata o le teuina o le tino maliu o le tagata. Mea lea faafetai ai tele. Momoli atu foi le faafetai o le tatou tautua nei i le siufofoga o le taeao fou, lau susuga i le alii faifeau Samuelu, o tusa o le galuega maeaea, ioe, na faia ananafi. Tusa pe a faamatala i galuega uma, e pito sili lava ona tele le taua o le galuega na feagai ma le susuga i le faifeau ia Samuelu. Taape uma tagata, ae toe lava o le siufofoga o le taeao fou ma siana service na fai ananafi, fai i le a? I si a matou uo mamae o le uso sa tauina o le Peresetene o lenei tautua. Foi uma le toatele o tagata na tumutumu ai, ae na mulimuli lava alu ese le siufofoga o le taeao fou ma lana tautua seia oo ina faamaea lelei. Matou vaai i le tuleia i totonu, susuga i le faifeau na ia faasima na ia na maulu i totonu i si pu moomoo lea, o ia na seal ina ioe le plate e taofi ai le va o Sepulona ma le isi tagata. Lea la ua avanoa luma mai, po o ai lona faletua, le a le taimi o le valaau a le Atua i lona faletua, talosia. O lona uiga foi la, afai lava e lata mai, afai e mamao atu i tua, tatou te le iloa. Ioe, ae pei se mea taumate le tatou mea lea e fai. O lona uiga foi la, o Samuelu foi na te toe tuleia i totonu. Pe afai e oo atu i ai, o tatou feola pea. Ae pei ua ou tau fai e faamatala nai vaega ia, matagofie toe aso o le auauna, ioe, le susuga ia Sepulona Tanuvasa. Ae ou te fiafia foi la ou te amata mai ai i i le vaisua lea. Tumutumu, ioe, fia o le Aso Sa, lotu i le 9 i le taeao, lotu i le 10 i le taeao, sosoo ma le lotu a le Pulega ma le Matagaluega i le 3 i le afiafi, matou te o ese ua leva le afiafi mai o, ioe. Manaia ia matou feiloai foi ma nisi, ioe, tapue matou ata, ia ma feiloai i le taimi muamua, ona e faapea o lea faatoa matou militino lea ma feiloai, e gata le latou matamata mai i luga o upega tafailagi, pei o se taimi muamua lea o matou feiloai ai. Ioe, ia, e tele faleaoga, se mau faleaoga na ou aoaoina mai le aso ananafi. Ioe, o uiga o tagata, e te matamata, e te talanoa, e tasi lava lau talanoa i le tagata, e te malamalama o le a le ituaiga tagata. E tasi lava lau faalogo i le gagana, e silafia le ituaiga tagata ma lana gagana. Fai mai upu a le atunuu, e iloa le tagata i lana gagana. E fai mai loa le upu lea e iloa le tagata i lana gagana. E le o le a le gagana, pe te tautala i le T, pe te tautala i le K, pe te tautala, ioe. E iloa, e refer le upu lena, pe na aoaoina i tatou e o tatou matua. Ioe. O le aso la lea ananafi, ma le Aso Sa, o toe aso o si a matou o e pele i lenei tautua ma le auaunaga. E tele se faleaoga mo i matou, aemaise foi au. Ioe. E te talanoa atu i le tagata taualoa, e faitau e tatou e te talanoa i le tagata e le taualoa, i le mea e te nofo ai i taimi o faaaloaloga, e oo loa i mea ia, e ese le le galo ia te au o tala o le Tusi Paia. A e alu i ni mea faapea, aua e te teleai atu loa e taumafai e te alu e te nofo i le talaluma. Ioe. E lelei lava le alu atu o le tagata fai mai, se sau, tulai mai sau e alu i luma e te saofai ai. O le tasi lena faleaoga tele mo au i mea ia. Ioe. Lelei le alu atu o le tagata fai mai, se sau susu mai e te alu i luma e te nofo ai i le mea lea. Ae leaga le alu atu o le tagata fai mai, sau, e le o i e tatau ona e nofo ai. Ioe, sau e alu i tua o o e nofo ai. Mea la na e aoao i totonu o le matou tautua ma le auaunaga, o fea le mea tatou te o i ai? Vaai i le mea o nonofo ai tagata le taualoa. Tatou te fiu e sue le mea e tau o le taualoa ma le le taualoa, soifuaga ma le natura lea e te soifua ma ou ola ai, e mavaevae mea o le ola. Tatou te fiu e faamatala le mea e leai ni tagata e tau, leai. Ioe, classify, e faavasega mea ma nofoaga. Manaia lava la le, ioe, faagasolo taimi o, taimi o, o a igoa o mea, testimonies, Le a le faa-Samoa, molimau. Manaia o molimau o le faifeau sole. Manaia o le soifua tautua, ma ua ta toe tagi ai lava. Aisea? Leaga na ma militino faatasi. Tele mea na ma feoai faatasi ai ma le faifeau lea. O le faifeau na taumafai e toso atu au i totonu o le lio o papalagi ma le nofoaga lea ua taua o le UCC, po o le United Church of Christ. Faiaoga maualuga mo au. Ioe. E ese foi le ola finau o lea faifeau. Pe ua amata atu faapea lau polokalame, tatou aooga uma ai. Na lavea la i lau molimau, o le susuga i le faifeau, a pei a oo i mea e lotolotoi ai Samoa, pei e tau fetoitoi lana nanu, pei e, ioe, e tai pei o si au uo loia lena sa i Samoa, si au uo lelei lava ua maliu foi, o Karanita, Tuala Karanita Enari. A nanu foi lele pe nanu, e te tau le malamalama i ana nanu, ioe, ae loia, ioe. Tai faapena la le susuga lea i le faifeau. E tasi o le mea, e omai faatasi i nuu, e omai i Nofoalii, o i ina e omai uma ai laua. A ua ou molimauina la i le mea lea, ma o nei i fono a le au matutua o le United Church of Christ, na o papalagi, mea uli, o le au Asia. Ia, e mafilifili atu ai ma maua i se mea. A oo la ina talanoaina se, le tagata a finau sole, ae finau lava ia maua se mea lelei lea ua taua ai o le Samoa Ministry i totonu o le saofaiga lea. Ou te molimauina, o le nanu, ioe, e pei o le alu o le vaalele. Ioe, ou te ata la, o le tagata e le popole, e le kea, po o le a le ituaiga mea, pe o le a, ae o le uiga lena o le faifeau. E to ai lou pulou ma ou te toe faafetai teisi i le Atua. Ou te faafetai tele i le Atua ona o le soifua auauna o le susuga ia Sepulona Tanuvasa. Maliu Tanuvasa, a ua i ai le nofoaga i totonu o lea ekalesia tele i Amerika e taua o le table po o le Samoa Ministry i totonu o saofaiga. Ae nafua mai le finau o lea faifeau. Finau o lea faifeau. E tau le nanu tele le alii pe a omai i mea o Samoa, ae oo loa i totonu i i, ae, ia na taataata le mea faapea, ia, alu i ai lau tama. O nai faleaoga ia Samoa, na ou puepue maia i le aso ananafi. Manaia lava la le faasologa o polokalame a le aulotu. O molimau, manaia sole molimau. E, ta te nofonofo e maligi ai o ta loimata i molimau. Ae na i ai ma le avanoa o si o tatou auaunaga nei. Na matou o uma i luga o lau fautuaga i le matou 1 i le 2 minute. Leaga o lea ua fautua mai tatou e le Taitai, ioe, aua ne i umi, e le o toe totoe, e le o toe umi se, e le o toe umi se taimi o totoe o a matou molimau. Ona faapena lea ona fai. Ae mulimuli lava la o atu molimau. Sa ta faapea foi ita, ioe, e le e tuuavanoa le ekalesia e ou le faifeau i uo ma aumeamamae ma tagata lautele. Peitai, ioe, na taumafai lava e monomono atu, ia, ae le tio foi lena, e tatau foi ona e tatau foi ona i ai nai tagata o le ekalesia lava ia e molimau e tusa o le latou. A ua toe lapelapea lava la le aso, le aso Gafua, le aso Sa. Ioe. Ina ua i ai se tasi o tinā o le ekalesia ua tulai ma fai lana molimau. Pei o i ina na toe lapelapea uma ai lava le vasega o mo... E taua mea ia ou te talanoa atu ai mo le lumanai o i tatou i feagai, aemaise lava la le aufaigaluega a le Atua ua loa tausaga o galulue i totonu o se ekalesia, se nuu, se afioaga. Ioe. E i ai molimau, ou te, le, ou te manatu foi, o le tautua lava a le tatou siufofoga, e le alu pio se tala. E talanoa sao aisea, ou te faamamafaina lava le mea tau o le faleaoga. Ia o tatou aooga i mea tutupu i lo outou soifua ma so tatou ola. Ioe. Ua tulai la le tina, ma pei e agai mai e counter isi molimau, e counter e le i matagofie lona counter ina o isi molimau. Ioe, manatua foi, fai mai upu o le atunuu, se lelei lava le, ioe, e i ai lava le au matau upu, e i ai le au le matau laulu. Ua molimau le tina, ou te le taua se igoa. Agai tonu lava, ioe, i le faletua foi o le faifeau sa i luma atu o Sepulona, ua maliu foi le faifeau. Ioe, ona alu atu lea o le faletua lea fai lana molimau, e le i natia foi e le faletua, o ia foi sa fai lana tautoga, e le toe faia sona toalua. Pei, mea manino, o mea lelei ma mea o faleaoga mo i tatou uma. Ioe, faleaoga foi mo le faletua o Sepulona, lea na, ioe, na teu atu ananafi. Na molimau ai le tina, sa fai ai lana faaiuga e le toe faaipoipo. Peitai ane, e le i atoa se tausaga ae toe fai le isi ona toalua. Ioe, o mea, pei e talie ma malie le faalogologo, o le faleaoga. Faleaoga mo i tatou uma. O i ina la, pei o lea ua sau loa le tina o le aulotu lea. Ia sau ai loa i ina, aafia mai ai ma le leitio. Ioe, pei ua faapena, ou te le iloa po o le a le ituaiga faamatala e toe faamatala ai. Ae taua ia o le mea o le soifua fetuunai. Ioe, e alu foi na po, alu ananei, o ou mafaufau ma ou fetuunai fua i luma, fua i tua, fua i luga, fua i lalo, fua i autafa ma autafa, pe talafeagai lou tala. Na i ai lava le taimi e faiaina ai lou mafaufau, aua, aua e, ae tou te iloa, o le tele o taimi ou te talanoa ai i lau polokalame, ou te faamamafaina le mea tau o le a? O le faleaoga. E le mafai la ona maua se faleaoga o tatou pe a ou natia mea ia. O le mea sili ona le manaia i lau faalogologo, o le a ou le taua uma le aulotu, ae ua mafai o le fai mai a upu, o le lago e tasi e mate e manogi atoa ai le suauu. O lau lea faitau, o le a ou le taea, ae pei ua ou nofonofo lava i totonu o le falesa, ua matuai ou faanoanoa lava. Matuai tumu au i le faanoanoa, po o le a se fetuunai a le tagata lea. Ioe, a ua alu atu, ua aumai. Ioe, faaleaga le molimau a le isi tagata, ia ma ia aumai ai o lana galuega e na te faatonuina Sepulona. E na te faatonuina so o se faifeau e alu atu i totonu, na te aumaia o ia e ogatotonu o mea uma. Ona ou tilotilo lea, o ituaiga tagata la ia, o fea lava le mea e te alu i ai, a e faamatala foi se tala, e tatau lava ona autu ia te oe le ata. E tatau ona ogatotonu. O le faleaoga la mo au, faaeteete la i ituaiga mea ia. Ua aoao mai tailo ina i te i ua le ave mafaufau nisi. A o lau faalogo mai le faleaoga mo au, a i ai se mea ou te le fiafia ai, ou te tolo sao lava i le faifeau, ave i ai lou le malie. Ioe, e ave i ai lou, o le mea lea faapea ma faapea. Ona ou nofo lava lea ou nofo, talofa e i si au uo sole. O ai na iloa po o i na vave alu ai? E stressful, ioe, le galuega. E le o se galuega e faigofie. And who knows? Po o i afuaga o le maliu. Aisea? Feagai ma tuaiga tagata nei. Ioe. Uma le Aso Sa ou nofonofo, ou fua i luma, ou fua i tua, fua faataamilo 380. O le a se faleaoga mo au? A o le a se faleaoga mo tatou uma le tagata lotu? taua. E taua le mea lea. Ioe. E na te faatonutonua le faifeau. A i ai le mea e le sao i lana vaai, ioe, e na te faatonutonua. And who am I? And who are you? Tatou te faia ai le tulaga lea. Ioe. E i ai le taimi e soalaupule ai mea, e ave i totonu, ioe. Voice your opinion, but e le faatonua e tatou. Ioe. Nofonofo lava ma matau mea. Tele foi upu o le gagana na ou took note ai. Ioe. Na ou take note i anapo i le gagana faaaogaina. Pei ona fai atu, o lau polokalame, e le o au, e le o au se tagata o le aganuu ma le agaifanua, ioe, a o lau lava matafaioi, o le vaevaeina o upu taitasi o le gagana po o le kalama, o le kalama o le gagana Samoa, o lau matafaioi lea ou te fiafia tele i ai. A o upu la ia, a o faalogologo mai la, ou te le i alu ese ma le pito lea. Faleaoga la mo au ma tatou uma, ma le ekalesia, ma so o se ekalesia, ma le tinā lea na faia lana molimau. Tautuana ma oe. A o le i valaau mai le Atua i lou soifua ma lou ola, toe readjust, toe readjust le vaai i mea o le ola nei. Toe readjust, ioe, ia lau faatatauga, ioe. Ae oo ananafi i toe molimau mulimuli o le aso, alu atu loa le toeaina matua o le toeaina, ou te le taua foi lona suafa. No talofa loa le i ai i le tinā, ua faasao mai luga i le toeaina i luga o le pulelaa le molimau lea. Ioe. A o faafogafoga mai tagata lolotu ma tagata aulotu, e fesiligia i tatou po o fea o i ai le soifua ma le ola faaleagaga. O le Ekalesia, e mamalu o latou tulafono. O si au fanau la, o i laua na feagai ma le leitio, leaga na talosaga mai le aiga, e o atu le leitio e fai le live stream. Ioe. O lea ua taunuu mai le tatou taimi. Faaauau le tatou talanoa i le vaega lea. Ioe, pe a uma le talanoaga ma le tatou Malo. Sao, sorry, ua galo ia te au, ia, o le laata le itula e 7. Ae i se mea lau faafofoga, lea o le a tuu atu le avanoa i le tatou Malo, lea ua taunuu mai le afioga i le Ao Tusitusi po o le Failautusi a le tatou Aiga Faaupufai. Ia, ou te manatu Samoa i lau faafofogaaga i lenei itula afiafi, ia, faafetai i le Atua, lea foi ua vaavaai atu sulu o le tino, ia, o lana meaalofa sili. Tatou talanoa i le vaiaso lea na tea nei, lea foi ua toe taitai mai le soifua o le tatou Malo po o le afioga i le Ao Tusitusi, a o ai e fai sona loto? O ai e ilu matalu pe ana oo mai le aso e le o toe i ai se isi o maua o nofo atu? Viiga lea i le Atua, faafetai i le Atua, lea foi ua toe taitai mai le soifua ma le ola o lana auauna, ia, le fetalaiga ia Saleaula, le fetalaiga ia Vaa Aoao, Salumalo o Alofipo, ia, ma o le tatou polokalame faaauau o aso lua taitasi o vaiaso uma. Ioe, o le mea lea, ia, e avatu foi lenei agaga lenei itula, Vaa, lenei minute, ia, e te faatalofa mai ai i le tatou atunuu, ia, a o maua foi i lenei laolao, ia, e faaauau ai le tatou polokalame o aso taitasi. Ma le faaaloalo. E faatalofa atu Tuilaepa, ia tainane foi le pulega o le tatou leitio ua logologo ai ia so o se tafa o lenei lalolagi, le siufofoga o le taeao fou, ia faapea foi ia le afifio foi o tupu ma ee, ia tainane foi o faleupolu tofia, le mamalu o le tatou atunuu. Le faagaloina foi ia susuga i faafeagaiga taulagi i so o se fatafaitaulaga o lo o tapuai mai aua le manuia i tatou. O le viiga e le faaitiitia, e le foi na e amatamea, ioe, moni lelei, o ai e fai sona finagalo, pe afai e le tusa ai ma le finagalo o lo tatou Tama alofa. Ia viia le Atua, o lea foi ua tatou toe lausilafai e ala lea i peau ma galugalu le ea e tuuina atu ai foi se faamatalaga i mea o tutupu i totonu o si o tatou atunuu. Talofa, talofa lava. Malo, malo folau manuia Vaa. Ia te oe le uso, tau uso atu pea ua mafanafana ai le ta mafutaga. Ioe, ua na amata mai le ta polokalame i le faaiuga o le tausaga ua tea nei, ia lea ua ta amata mea o le masina lona lua lenei, o le uluai aso lenei o le masina o Fepuari, feagai ma lenei atunuu. Manatu o lena ua aso lona lua lenei ia te outou. Ia, ou te iloa lena ua malamalama le tala o le tau, ae tagai ia i le vavao ma le, ioe, ta amata mai i si vaega na, e tele nai vaega e fia fesiligia ai, ia ae ne i te i ua ta talanoa talanoa i le tau, ae tele ni mea ta te fia talanoa ai. Ia, Vaa, o le a se tulaga o i ai le vavao ia po o le lockdown a le tatou atunuu e pei ona amata mai i le vaiaso ua tea nei? Ua i ai se suiga? Ua i ai ni tulaga mo le silafia e le tatou atunuu? Ia, o le tulaga faafetaia ona o lea lava e i ai tapu, a o tapu e le o mafai ona noatia ai le agai i fafo o nai o tagata faigaluega, ia agai foi e vaai fomai, nai faatau i faleoloa. Pau lea o le tausisia pea o so o se taimi e te agai ai i fafo, pe agai foi i te fuafuaga, e alagatatau pea ona fai talifofoga, ia faaali foi le pepa tui, ia pei o nai vaega ia e tatala mai ai avanoa e agai atu ai i faletupe, ia faapea foi ia faleoloa e faatau ai taumafa, ia po o so o se auala lava. O lo o tapu foi le ave i fafo o tamaiti 12 tausaga i lalo mo le malupuipuia o le soifua maloloina. Ia e le gata i lea, e le onomea le o uma o se aiga e fai se faatau. Fai ua i ai le tagata e toatasi pe alu tama, ia tapuai atu tina pe faapena foi. Ia ua alagatatau lava ona faaitiitia le feoai ina ia faaitiitia ai foi ne i mea ane ua i ai nisi ama e sao ese mai le falemai e pei ona tagata esea ai ia nai o tatou tagata ia 30. Ma o le moomooga lava e ala foi i tou tatalo, tatalo faatasi e Samoa ina ia manuia si o tatou atunuu mai faamai pesi. Ia o se fuafuaga lelei tele lea ua fuafuaina foi e le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Malo ina ia tausisia pea lenei lua vaiaso, lea sa ia aumai ai se folafolaga faapitoa ina ia tausisia pea e le gata i maota ma laoa ae faapea foi ia tapuaiga o fale faigaluega, tausisia pea le 2 mita le va o le tasi i le tasi i totonu o fale faigaluega, ia aemaise lava pei ona ou fai atu ai talifofoga. O auala ia e vaai mai o lo o galulue faatasi lava le tatou Malo ma tagata lautele. E i ai foi nai tagata foi ia e tau fai se finau, ia ae le se finau e ono manua ai se finagalo ona e i ai foi a latou mafuaaga tatau. A o le taimi nei, manaia le mafanafana o le la, pei ona timu foi le tele o taimi anapo. A o lenei aso, ia, sulu, ua fai sina umi o sulu le la, ia ma ua mago atu ai foi le mutia tulou, ua maua foi e i matou nei le fiafia aemaise galuega e fai i fafo. O le tulaga lena i le tala tau o lo o i ai nei, lau Susuga Tuilaepa, le faafofogaaga foi a Samoa. Malo, faafetai, i le foi la ua manino sia vaega e agai. A pei o lea lava e lagona le iuleo sa le tatau ona vave tatalaina le vavao o Samoa. Ae ou te fiafia i si vaisua lea. Pei ona ou fai atu Vaa, atonu e aoga foi e fai ma faleaoga i le vaai a le tatou. O Amerika lava ia, e latou te le toe talitonuina le mea tau o le lockdown. Aisea? Ona e faapea le manatu o le atunuu nei, e afaina loa le tamaoaiga o le atunuu lenei, faaletonu uma atu ai le lalolagi. Ia, pei e faapena, a o lea la e fai atu, pei o lea ta te faalogologo atu, e i ai lava le au pei e tetee na i ai, e sa le tatau ona vave tatalaina ia le vavao o Samoa. O le a sou silafia, Afioga i le Failautusi? O le tulaga lea ua e taua e le tele se finauaiga. O le mea muamua e fesili lava Mulimai ia Muamai, sa tou muamua i le tigaina e tusa ai ma lenei faamai, ma matou te fai mea faalogologo ma fai o se faleaoga tatala ai foi finagalo, e le gata i taitai o le Malo, taitai o Ekalesia, ia e faapea foi tagata lautele, ona lea sa tulai mai lea faamai mai totonu o Amerika, Australia ma Niu Sila, ia ma tou faia ai galuega uma aua le puipuiga. Ae o le vaega lea e tatau pea ona toe faamanatu atu ia i latou o lo o sai ona o le tatalaina o o le tulaga lea, o la e lava e malupuipuia i latou, o lea na maua o lo o i ai le faamai, e le o mafai ona aumai i tua i latou, ma e le pepesi foi la se faamai vagana ua le lelei tausiga o i latou i totonu o maota gasegase o lo o faatagataesea ai i latou, o lo o lelei lava le puipuiga. Ua e taua foi la le tulaga lea o le soifua maloloina, ua e taua foi la soifua ia le tulaga lea o le tamaoaiga. Le gata la i le soifua maloloina o lo o malupuipuia, ae o le tamaoaiga o Samoa e faalagolago i faatoaga. I le taimi nei o lo o tele ni fale gaosi mea, ia a tele foi e toaitiiti e manuia mai ai. Ae a maua le avanoa o le toeaina ia ma le lomatua ma le fanau e o ai i le maumaga, ia e leai lava ma se afaina e fai o le manaia o le mama o le ea, e saoloto ai mafaufau tulou, e aveese mai ai o latou finagalo mai le faamai. Ia o la foi ua i ai le faamanuiaga i le vaai atu i le totogo ae o faatoaga ona o le Atua na ia faatotogoina, o tatou e fai, toto ma velevele, a o le fausiaina ma le faatupuina o le Atua, ua maua ai le finagalo saoloto o lea tagata e vivii ai i le Atua e ona mea uma ia, ia faatasi ai ma le faagalogalo atu o le faamai. Ia, o ni auala na Tuilaepa, o la e lava e agai lava le faigamalo i ona faavae e tausisia le filemu, ia faatasi foi ma le faasaolotoina o tagata mai le faamai o le mafaufau, a o la foi e maua e latou puipuiga mai faamai pipisi e pei ona i ai le Omicron. Ia. E i ai se tagata o le community Samoa e ese mai tagata o le pasese? Faamautinoa si vaega sia, faamolemole. Ia, ua lea lava na fofola talafeagai, manaia ai faasilasilaga lea foi na toe aumaia e le Afioga i le Taitai o le Malo anapo le Palemia, e toalima nai tamaitai foi ia e tau o tausi gasegase. O tagata la na e le i aumai i le vaalele, lea na maua i latou o ona o le latou o atu e fai le auaunaga. O nai tagata la ia lea na tupu mai le faaletonu lea, lena ua faamanino mai lava e le Afioga i le Palemia le toe aumai manino lana folasaga anapo, le toalima lena. Pe manaia si mea sia vaa. O le a sau silasila i ai, le a se vaai i ai, ona o lea ua aafia frontliners atoa ai ma le sekulati e toatasi. O le a le tulaga tau PPE, ia po o le personal protection equipment. Na lelei toe vaavaai i ai le department, pe na lelei le wear-ina o faatino le wear-ina o PPE, pe na lelei ni PPE, ae pe faapefea foi ona sao le siama, po o le taimi o galuega po o tua mai o le faatinoina ina ua aveese PPE. Tele lava le fesili i mea ia, faamolemole. Ia, ou te iloa e le o ia te au le agavaa e mafai ai ona faalautele ma maioio se faamatalaga i i, ae manatua foi Tuilaepa e le o se taimi muamua lea na oo mai ai le faamai, lea na oo muamua mai foi le faamai i si taulealea lea na faanofoesea, ia uma foi lea sola. Ia foliga mai la la sa lelei foi le vaaiga ia ma le lipoti muamua le lona luaina o tagata. Lea la ua taunuu mai ia le 10 lea muamua, ia e foliga mai e le i pepesi tele foi le faamai, ia faaopoopo atu ai ma le isi 5. O lona uiga e i ai se avanoa sa tau faatamala teisi ai ia le tapenaga o le lotoifale a matou i nei. E tuuaia foi i latou na omai vaalele. Ia e pei o le tulaga lena ua le atoa ai foi ia tapenaga sa tatau ma ono mea le atoatoa i ai. Ia ae pei ona ou fai atu, e le o maua i ai se malamalamaaga e tusa ma le atoaga o auaunaga mai tamai tausi soifua. Ua taua tonu lava le mea lea faamolemole Vaa. Le vaa lea e vevesi ai foi tagata e ta te le toe oo tele i ai po o ai tonu ua tau maua se vaega ia i latou e faapea e le tatau ona o atu i le vaalele. E le tatau, a o lea na i totonu o le 70 na o atu. O le Afioga i le Tamaitai Palemia o ia sa tali mulimuli lava ina ua maea i le iloiloga ia e tainane foi saunoaga matagofie a sui taitasi o le Palemene e tusa ai ma le Tala Faatatau o Tupe Faaopoopo 2021/2022, ia ma ua maea loa ona saunoa foi ia le afioga i le Taitaifono, le afioga ia Vaele Sekuini Ona, ia ona sausaunoa foi lea o le afioga i le Palemia. Tasi lea mataupu sa matua vailiili i ai le sausaunoaga a le afioga i le Palemia. Ma e na matua maofa le faalogo ia. Atonu foi, o le faamasinoga foi na Samoa o lo o faafofoga mai i lenei taimi, ona e le o se Palemia taeotaota, na te le i toe sailiilia po o ai na sese, a o ai na sao, o ai na amatamea, o ai na faamuli i ai, matautia le tali a le afioga i le Palemia, na ia faamatalaina faapitoa, o le vaalele, o le vaalele na totogi pau e i latou o lo o pulea le faigamalaga e momoli mai ai i latou o lo o faia ia galuega faavaitaimi, seasonal workers, ia ma toe avatu ai foi ma isi. Ae ina ua maua mai le avanoa a nisi ona sa oo le pasese e tatau ona 200+, peitai ane, ia o le toagaogao ia e le i taitai uma mai tumu le vaalele ona e le i ausia e isi tagata siaki faafalemai e mafai ai ona faataga ona malaga i luga o le vaa. Ia le gata i lea o nisi foi ua toe tolopo. O le uiga o lau faamatalaga, o tagata uma ia na omai i le vaalele, o la sa lelei le tapenaga e malaga mai ai. O fea na oso mai ai le faamai, e le i aumaia e le finagalo o le Palemia, ae na ia tatalo, ia tatou omai tatou galulue faatasi, ua oo mai le faamai i Samoa, tatou faia lea ma lesona, aua ne i toe tulai mai lea mea, ae tatou galulue faatasi ina ia mafai ona malupuipuia si o tatou atunuu. E le gata i lea, ina ia manuia i latou ua maua i le faamai. Na ia aumaia le atoaga lena, na te le i tusi le lima, pe ua sala pai, pe lelei lafai, ia po ua lelei ia ae leaga ia le New York, ia po o i latou foi o lo o taulamua i le ao ma le po, po ma le ao, ina ia faaitiitia le lamatia o Samoa mai le faamai. O i ina le agaga faagaeetia ma le agaga faafetai i le Afioga i le Tamaitai Palemia, e le o ave sana faasea ina ua tupu le faamai, ae ua ia iloa tatou galulue faatasi e faaitiitia le faamai. O le taimi o le omai faatasi. Manaia, faafetai. Tasi isi mea na misi ia au vaa. Ua pisi le matou aso ananafi i le maliu o le foi sa fai ma uma ai le aso atoa ananafi. Lea la ua e faamatala le saunoaga a le Tamaitai Palemia. Ia, ou te le i faalogologo ai. Ae faafetai la o lea ua e agai i si vaega sia. Pau lava si mea ou te pai ai i le mea lea leaga o lea lava e taumafai le atunuu e faamanino. Ae faafetai lea ua e faamatalaina, e le taua po o ai, e le taua po o le fea, e le taua po o le a. A se silasila a le tatou, aua e pei e tasi le fesili, o ai na faataga le vaalele e alu atu? Ia, o le vaalele ua alagatatau ona malaga mai le vaalele ia, ona o le tulaga e momoli mai ai le pasese lea na tuu e 200+. Peitai ane ina ua maea na siaki, e le i atoa le numera laitiiti lava le fuainumera na faataga na omai. O lona uiga la, o la na i ai galuega ua ioe atu foi e le Kapeneta le malaga mai a le vaalele e tusa ai ma taualumaga talafeagai lelei, ia faataga mai foi lea e Ausetalia e tusa ai ma le tulaga o le faamai, ia ma o la ua atoa ona siaki e i latou. Afai la e i ai se sasi i totonu po o gafea tonu, ia o le mea lilo lena o lo o fai pea i ai suesuega a i latou e talafeagai lo latou silafia, ina ia mausali ma aua ne i toe tupu lea mea, aua ne i toe oo mai nisi foi tagata e aumai se faamai i Samoa. Manaia, manaia. Lea la o ta i ai i saunoaga faaiu ia, pei o lea o saunoaga faaiu ia o le fonotaga a le tatou Palemene. Pei manaia la o lea ua e taua saunoaga a le Tamaitai Palemia. Land and Title Court. Tulafono foi ia lea na faatopetope, ioe. Lea la taua o a versions e fa ia na taua i le saunoaga a le Tamaitai Palemia. Ia, e pei, se i faamatala muamua le si vaega sia. Na faaiu le saunoaga a le Tamaitai Palemia e toe tepa ma toe aumai le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai o lo o pulea le Maota i le tulaga la lea ua maaleale le ia i le ma ua lamatia foi faaiuga a le Kapeneta a le Palemene. Ma o faaiuga la lea le Palemene lea na afaina ai ia pili foi ia e tolu e tusa ai ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia ma o i ina loa la sa ia faatuina mai le lafo. O le lafo la faatu lau Susuga Tuilaepa, ina ia filifilia se Komiti Faapitoa e nafa ma le sailiiliga e tusa ai ma vaega e fa ia ituaiga faamatalaga po o pepa o faamatalaga, ae eseese uma ia pepa o faamatalaga i pili ia e tolu. Ma o lea la na ua i luma nei le Afioga i le Faatonu Sili, le Afioga i le Loia Sili, na te sailia e lana ia vaega, ae fai lava le vaega a le Palemene ona o i latou e faua Tulafono. Ma o lea na filifili ai le Komiti ma ua taua la lea o le Komiti Faapitoa o le Iloiloga o Pepa Tau Faaofi o le o pili e tolu lea na avatu o le o le o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia ma filifilia ai loa le Afioga ia Auapaau Aloitafua Mulipola e avea o ia ma tatou Taitaifono. Ia ae filifilia le Afioga ia Loau Keneti Sio ma Sui Taitaifono. Ia o latou la o le Komiti, ia o le Afioga ia Vaele Sekuini Iona, Laumatiamanu Matthew Purcell, Faleomavaega Titimaea Tafua, Tuuu Agasii Leota, ia ma Alaiasa Tapuai Sepulona. O le Komiti la na e toafitu ua latou faafoeina le vaega lea, ia ma o la e Sui Taitaifono ai ia le Afioga ia Loau Keneti Sio, ae Taitaifono ai ia le Afioga le Susuga ia Auapaau, o ia foi lea o le Sui Fofoga Fetalai. Ma ua uma foi la ona ave i ai ia le taimi e fai ai latou tiute ma latou sailiiliga, ona toe lipoti mai lea i le isi vaiaso pe a toe tauaofia le fono, aua o lea faapea faatoa toe tauaofia le fono i le aso 15. Ia, ua tele ia aso e fai ai latou suesuega, ma e toe lipoti lava la i totonu, ona faatalanoa loa lea o le mataupu tauave a le Palemene, ma na faia lea lafo e le Afioga i le Palemia, faaluaina e le Sui Palemia, ia faatoluina e le Afioga ia Laaulialemalietoa, ia ma aumai ai loa lea ma pasia, ua ioeina. La la ua fai ai le galuega a le Komiti, latou te iloilo totoa ma mataituina, ina ia galulue foi la ma le Loia Sili latou, e aumai foi lana ia lipoti, lana ia sailiiliga, ona mautinoa ai laia lea le moni ma le faamaoni, pe le moni pe le faamaoni, ia le tulaga lea i pili e tolu lea a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lea la ua taua, lea ua taua le Tamaitai Palemia, ona e le mafai tatou o ese, lea ua tatou faalogologo uma lea le atunuu. O lea la faatoa tofi le Komisi Suesue. O a la lea na aumai faamatalaga a Limoni, ai foi, o ai le suafa matai. Le ala le pule. Le ala i le pule, lea ua faasalalau i le atunuu ua uma ona fai le sailiga, na mafua ai, po o le mafuaaga foi lea na faasala ai i le 24 itula, po o le se faamatalaga faamolemole Vaa i le mea lea. Lea la ua taua lea faatoa fai le komisi, a o lea ua uma ona salalau tala. O le a se... Ia, o lea ou te talanoa atu au ia ona o lea sa faatoa faamaonia le Komiti Suesue lea e aumaia sao pe o gafea tonu ia le pepa sao, aua e fa ituaiga pepa. Lea la e alagatatau afai o le pepa na aumai i le Palemene, ia o le Palemene foi la e toe faasaoa le latou pepa, pe silasila tonu i le sao ma le sese po o fea le pepa o latou na filifilia ma fauina le Tulafono lea, ae aisea ua eseese ai pe fa. O la ua i ai le Komiti, o lea la ua ou lauina atu o le Komiti tonu la lea, lea e Taitaifono ai Auapaau ae Sui Taitaifono ai le Afioga ia Loau Keneti Sio. Ia ma o le tulaga fiafia lena, o lea e paleni e fa ia faipule o le Malo, fa foi faipule o le, tolu faipule o le Itu Agai, ina ia maioio lelei e tusa ma aga Tulafono tauave a le Maota. Faafetai. Tusa la o Tulafono ia o le a toe iloilo nei, e uma ae lava, e taula lava i Tulafono foi ia po o pili e tolu ia ua fai nei ma Tulafono e tolu. Ia ua alagatatau lava ona toe fai le iloiloga, ma o latou foi e aumai le lipoti ia e pei ona e saunoa ai i Tulafono i pili ia e tolu. ia ma pepa ia lea na avatu po o fea na sese ai. Ia ona aumai loa lea toe iloilo, aumai loa le latou fautuaga i totonu o le Palemene, ia pei o ala na ia o Tulafono. Ia ona toe ave foi laia lea i le Fofoga Fetalai, aumai e le Fofoga Fetalai faamataupu, toe lauliliu foi lea i ai ia le Palemene atoa. Ia ona tatou tou faafofoga lea i le sao ma le sese. Ia o le mea sili lea na matagofie, ona e le o se iloiloga e fainana, a o le iloiloga tou te faafofoga i ai. Ia aemaise la e molimau faamasino mai Samoa i taualumaga taitasi. Ia o le mea sili lea na manaia foi i le tatou faalogologo i ai. Ia manaia tele, ae te silafia foi e pei o le LT, o le LTC, pei o fanua ma suafa, o mea patino ia a le tagata Samoa. O le a se tulaga o i ai le tulaga o le o le vaega foi ia sa vevesi atu ai nei, ua sologa lelei ia le tulai mai o le Peresetene ma le Sui Peresetene lea na vevesi ai foi talu ai, ua i ai ni suiga, suiga malie o ia tulaga? O le mea sili ona taua e le o faaaogaina o latou tiute i le taimi nei, ma o la foi e tolopo faamasinoga mo le 2 vaiaso, se i fai uma sailiiliga ia. O le la la e lelei lava vaega uma. Se faamolemole lava, Vaa faamolemole, o lea ua e taua, o lona uiga e le o faaaogaina faamasinoga ia o Fanua ma Suafa i le taimi nei? E le o faia ni faamasinoga, lea e taofi mo le 2 vaiaso, se i maea sailiiliga ia, ia ona foi mai lea, ona pei lava ona ou fai atu, lea o le a fofola i lumamea mea uma, ia ona tatou faalogologo tou te faafofoga, matou faalogologo ai, ae fai mai lava i le Palemene, ia ma le Afioga foi i le Fofoga Fetalai, le iuga o nei mea uma, ia o se tala fiafia lena mo i tatou. Manaia, faafetai tele lau Afioga i le Au Tusitusi. Ta taamilo mai, manaia le ta toe agai i le fonotaga ma le agai o le Minisita o Aoga. Ia. Matagofie lana faasoa ma le faataotoina e pei, ae pei o lea lava e i ai ia nai fesili mai i le susuga i le sui usufono mai Sagaga 3, Sagaga 2, Sagaga 2, ioe. E i ai mataupu taua na na aumai e Sagaga 2, ae na manaia foi le tali a le, o le a se tulaga o i ai le tulaga o le tulaga foi ia o le suega lea faapea o multiple choice. O le tausaga 8 ea pe lea e manatu le sui usufono ua tatau ona aveese lena. E le i manino la lau faalogologo i le tali a le Minisita i le vaega lena. O le a se, aua na e tele lou taimi faafogafoga i ai faamolemole. Ou te iloa na saunoa le Afioga i le Minisita na te aumaia e le na o le vasega 8, aua pei o le vasega 8 lea sa lui e le Afioga i le sui usufono o Sagaga 2, le susuga foi ia Maulolo Tuisamau, e tusa la ma le tulaga lea o le suega ua tatau ona aveese lea mea o le multiple choice, ae tatau ona filifili ma suesue le tamaitiiti ma fai lana tali e tusa ma lona ia mafaufau ma le iloa i le fesili. Ia, a o lea sa faalauaitele mai e le Afioga i le Minisita, o se vaaiga sa sosolo mai lava le alafua ua leva, lea sa aumai i le vasega 2, vasega 4, vasega 6, vasega 8, a. O le ata lena lea na sosolo mai ai, ona e i ai le talitonuga o le Matagaluega foi lea o aoga ma i latou na suesueina suega ia, o tamaiti nei, o le tele o tamaiti o le 90% o tamaiti o le aoga lea sa year 1, omai loa le ia, omai loa vasega 2. Lea foi la na pei na o se vaega e tofo ai lo latou silafia, ona laa loa lea i vasega 3. O le fesili e te fesili ai i, o le a fesili atu i tua atu o le fesili lea, a faapea la e le pasi le tamaitiiti, e tuli i le fale, pe ave i se isi aoga, pe ave i fea? E leai. A le pasi lava la le tamaitiiti ia i le multiple choice lea ta te talanoa i ai, e le mafai ona taofia, e alu lava le tamaitiiti i le vasega 3. A alu atu foi le vasega 4 e le pasi i le vasega 4, e alu lava i le vasega 5. A alu atu foi le vasega 8 e le pasi mo le vasega 9, e alu lava i le vasega 9. O le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa. O le mea lena na tali mai ai le Afioga i le i le afo i le Minisita, e le o se mea fou, o le ata lea le mulimulitai o le mea ua leva, le agai mai lava e tau o national exams from year 2, year 4, year 6 and then year 8. A faasolo atu loa lea i ai le vaega lea lau Susuga Tuilaepa. E a uma la le vasega 8 lea, ia, e faapena lava na tatou silasila. E le mafai na vavae ese faapea o tamaitiiti lea na o le lua ana mea sao vae 100. Ia. Ia, o le fesili foi la e te fesili ai, o ai la le tagata, le isi faiaoga e toe nofo ai le tamaitiiti lea vasega 8 e avanoa e alu ane e toe aoao? A, o mea ia sa tatau na tapena mai i lalo, aua ou te iloa Tuilaepa i le system Australia na ou galue ai au i totonu o le aoga, e i ai ia tutors e fai tutorial. A, e fai tutorial e totogi lava e le aoga latou ia. Pe afai e aumai ia le mai le tali o fesili, e le o ausia e lau e lou atalii le alu i le vasega 9. O mea la ia e suesue mai lalo i le amataga e fai lau entrance exam, ia fai foi la ia lau suesuega, pe ua e gafatia le vasega 8 lea e te nofo ai. O i ina la e aumai, faapea o le tamaitiiti lea e vaivai tele i le numera, sa sau lana suega, na o le 10 vae 100. O le a la le vaega e tatau loa ona galulue ai faiaoga, puleaoga, faatasi ma le community, ona e i ai foi community liaison officers. Ia faatasi foi la ia lea e aumai le ia tagata tutor, e tutor ai tagata ia. O i inei Samoa, Tuilaepa, e alu lava e alu lava le tama ma le tina e sue ia mea ia e fai aoga afiafi, e fai ai le tutorial a lau, a lau, o lou atalii. O Savaii la i le matou pitonuu i Saleaula lea ua ou faamatala atu fai ma se faataitaiga. Manaia. Na umi se taimi o ou faia e au tutorial mo tamaiti na sega 5 e tau sega 8. Oh, manaia. 5, year 5, 6, 7 and 8. E tapena ai tamaiti ia i le level lena, aua e faigata ona ou faia se tutorial i lalo i le 1, 2, 3, 4, ou te le o agavaa ai. A o lea ou te agavaa i le vasega lea ma le ala agai i luma. Na ou iloa ai lea, le leai o se polokalame a le Malo o Samoa e laveaiina tamaiti ia, le fesili tonu lea na fesili, lea e te fesili mai ai. A le pasi la le tamaitiiti i le vasega 8, e alu la le 9, e okomeki lava ona alu le 9, pe pasi pe le pasi, e alu le 9. Pe manaia nai fesili faapea, pe manaia nai talanoaga faapea i le faafogafoga a le tatou atunuu. Aua e le gata la i lea, Vaa, ae na ou faalogo atu foi la o faapea le tala a le Minisita, e le gata i le suesue o mafaufau o tamaiti, ae tatau foi ona iloa le mafaufau o le o le a aoaoina le tamaitiiti pe agavaa lelei, pe le, ina ne i sau e le agavaa ae faapea, tatou o la e totogi tatou e le Malo, tatou oso vaelua i totonu. Manaia, o le a tou saunoaga i lea vaega? Tuilaepa, o lea e te saunoa i le vaega e, o la e i ai se aoaoina o lou vaivaiga i i, a, ma e sao lelei le afioga i le Minisita. E i ai foi nai isi faiaoga, atonu e le o le latou vaega lea. Masalo o le faiaoga sa tatau na vasega, na aoaoina vasega 2, a lea ua fosi i luga i vasega 8. E le o le faiaoga le mafuaaga. O le mativa ma le ausage o le Matagaluega e saili ni faiaoga. Ona fusi ai lea o sia faiaoga i se vaega e itiiti lona malamalama, ae o le a ave i ai ina ia tali le manaoga o le nuu, o le itumalo, ma le Malo o Samoa. O le tulaga tonu lava lena. O le mafuaaga la lena, e le faapea la o le faiaoga le mafuaaga. Ia au ia, o le system. O le system a tatou is plan to fail and fail, and fail to plan. O foliga mai a atamai lava le matua ia sue ia se faiaoga e mafai ona fai le tutorial o lou atalii. O i nei Apia, o i, e, i matou pitonuu pe 10 e mafai ai ona o i ai matua e fai ai le gata la i private tutorial, a la foi e fai i le aoga tele lea tatou le i le USP. La foi fai tutorial tele i na e so o se tamaitiiti mai le vasega 8 e tau i luga i le university. La e faataunuu. E, a o isi la itumalo, tai te le iloa i Falealili, o te le iloa i Aleipata, a o lea ou te talanoa atu au i lo matou itumalo, a leai lava nai faifeau. O nai faifeau na e tauaveina tutorial. La e fai a latou tutorial e tau e tatou o le aoga afiafi. A leai lava nai faifeau, o le a asa le fai o le a le maua se avanoa o nai tamaiti e fai ai. E tatau foi la i le ia au lava ia i le faigamalo ona fesoasoani i tutorial. O le mea lena e tatau ona ave ai sau tuualalo. Ona o lea ua e saunoa tonu lava i le mea lea. i le tulaga lea lea na mai ai ia le afioga i le Minisita, o le 8 ia, o tamaiti o le nuu. Pe po o le a tulaga e alu lava le 9, pe pasi pe le pasi, na alu lava lea o le isi tamaitiiti, e le o malamalama atoa le arithmetic. Masalo pe lelei i le isi vaega, a la e vaivai i le isi vaega. Aisea? Ona o le mafuaaga la lea. O la foi e sao le fesili a le afioga i le sui usufono o Sagaga le Usoga numera 2. Ae manaia aua ona o ia foi o se tagata ua leva ona faiaoga, ona naunau ia ina ia ave a tatou fanau i le aoga ina ia popoto ma atamamai. Peitai ane, o le taimi nei, o tamaiti popoto ai Savaii, a sue le suega ae au mai Avele pe au mai Kolisi pe au mai i St Joseph, ia po o faapea foi Robert Lewis, agai atu ai i aoga foi ia Pesega ma isi aoga na. You know, ese lea o tamaiti na, maybe that's the top 10 o le motu atoa lea ua o ese e omai, ona la e gafatia e latou matua, o la e i ai vision o latou matua e faaleleia ma invest i tamaiti nei, ae faafefea le lautele? Ia, o le tulaga tonu lava lena lea e talanoa mai ai le afioga i le Minisita, ua tatau ona faaleleia. Ia, manaia. O le system a le atunuu lenei, ou te iloa foi faapena Niu Sila ma Ausetalia. O falesa o le atunuu lenei ua leva ona fau. E uma loa ona fau le falesa, fau ai loa ma lana aoga faataitai i autafa. Ia, fai ai le playground o tamaiti, fai ai ma le aoga. E i ai foi la le mea lea ou te, lea e i ai le matou studio. O le ogatotonu o le aoga faataitai lea e i ai le matou studio. A o le polokalame a le lotu. A o lotu Samoa a tatou ma falesa fou ia e tulai mai, e uma loa ona fau le falesa, fau ma le hall, fai ma le fale nofo ai le faifeau, ae leai la se fale faapea mo aoga a tamaiti. Ioe. A o lea la ua ou faalogologo atu i le polokalame analeila, e pei o lea na fesili ai se tasi o faipule mai Savaii, po o Fepuleai ea, e tatau, ia, ua le iloa atu ma le tatou, ia, se i toe oso mai i luga le tatou Malo, ia, lea ua ou vaai atu i ai. Ia, o le mea taua e fai ma, a. Ua tau motu mai le. Ioe, e pei o le mea lena, Vaa, pei o le, lau tau maua atu na leila, pe mafai ona tuufaatasi le aoga faataitai, ia, tatou na amata mai le Prima 1, Prima 2, ia po na ua sui i le taimi nei o le Year 1, Year 2. O lea la e fesiligia, e tatau ona tuufaatasi le aoga faataitai ma le primary school. O le a se vaai ai a le tatou, se mea matagofie lea mo le amataga o aoga? Ou te iloa o le tulaga lea vasega faataitai, e tele lava na faaaoga i ai ia resources a Ekalesia. Pei a o i latou lava ia e taulamua e fai aoga ia faataitai ona o le naunautaiga ina ia tapena lelei le tamaitiiti ma le teineitiiti a o le i ulufale atu i vasega maualalo ia po o le primary school year one. Ae i le mau lena ou te iloa na aumai se tasi o faipule ina ia tuufaatasi ma totogi ai foi laia lea e le Malo ia faiaoga ia faatasi ai ia lava ia resources tai pei la o laulau, faapea nofoa, o le potu aoga ina ia faaauau e le ia faaauau i totonu o aoga foi ia e maulalo. O le tulaga lena ou te le iloa i ai po ua fai se research a le tatou Matagaluega o Aoga, po ua leva foi ona i ai. E tatau foi la i le Afioga i le Minisita toe silasila totoa i ai, ona o la ua lava ni, tatau ona lava ni faamatalaga e mautinoa ai ua alagatatau ona tuufaatasi. Ae e fua foi lava i nuu ma itumalo le manaoga tupito la e i ai, pe o le a le toatele o tamaiti e gafatia ai se aoga faataitai, ia a o le a foi le tele o se potu e gafatia, ia ma le soona la lea ma primary school. A o le taimi nei, mo aoga ia maualalo i nuu i tua, tele ia o se moomiaga i le faaleleia o le curriculum ia e tusa lelei lava ma le silapasi lea e galulue atu ai tatou i talafatai o Apia. Ae o le tauaveina o le aoaoga faatasi ai ma le gafatia e le tamaitiiti, ia pei ona ou fai atu le isi mea na a uma, piki mai lava tamaiti lelei na aveese mai totonu o nuu ia po o alaalafaga ae ave faafailele i isi aoga tautaua, ia o lona uiga ua laitiiti foi la le avanoa e sosolo atu ai nai aoga ia e faatumu ai le latou kolisi, tai pei o le kolisi a le Itu a Tane, kolisi o o Asau, ia Kolisi i tua i Palalaua, nuu faapena. Ou te iloa e le fai, e leai se faigata pe a tuufaatasi, ae fua i le suesuega la ua maea ona fai e le Matagaluega. Faafetai, ou te iloa ua tele ta taimi i le education. Ka foi tasi mai tua faamolemole Vaa i le tulaga lea na sau i matou news ananei. O le tausi soifua ma le avetaavale lea na sosola ese ma le sosola ese ma le nofoaga e isolate ai latou. O le a se tulaga ua i ai le tulaga faapea ma se vaavaai a le tatou Malo? Sa faalauaitele i ai le saunoaga a le Afioga i le Palemia, ma ua ia faamautinoa mai ai, la ua fai sailiiliga a leoleo, ma e le tatau ona faatamala, e tatau lava ona mataituina ona e i ai le avanoa e mafai ona omai latou ma le siama, ona vave ai ona lelea ia ma afaina ai ni tagata se toatele, ia e le o lava foi ia tatou tui, ia aemaise ia fualaau, ia o i latou e i ai le atamai e puipuia ai le faamai, ia ma o le tele o le salalau atu o le faamai o le afaina lena, ma ua uma ona faamautinoa mai e le Afioga i le Palemia, la ua i ai le sailiiliga a leoleo. Manaia, faafetai. O le mea sili lava ona taua o le vave papai ai o ni fuafuaga a le tatou Malo fou i tulaga faapea ma le le usitaia e tagata sole. O lea pei e tusilima i le Malo ma lea faigamalo, ae silimusa le tagatanuu. Pei o le popolega tele lena o lea o lo o tatou lava o lo o mama ai si a tatou amio. Ia, Vaa, pei o lea ua tagai mai i le tulaga o le vaega o le ta polokalame, o le a ta foi le oloa a le tatou atunuu aumai i fafo. O le a se tulaga o i ai i le fesuiaiga, ia pei ona i ai le matou foi container lea na tuu mo le masina lenei lea ua toe ona o le se aafiaga mai i le faamai pe nisi fetuunaiga o lo o taumafai ina ia sologa lelei mea uma? Ou te iloa e le gata i le faamai, a o le tulaga foi ia i policy a le tatou Malo lea e tauave, lea e finau mai ai i totonu o le Palemene ina ia pasia pea ia le tatou Export Authority, Export Import Authority. E ui lava o lea ua maea ona pasia, ae le i maea ona fausia ia policies e minoi ai ma agai atu ai i fafo oloa, ia ma faasolo foi ia nofoaga foi ia base taitasi e agai ai tagata e tuu i ai a latou oloa, ia ma totogi ai ia latou oloa, avatu tupe aumai oloa, ia alu atu foi le tatou taavale e piki mai ai. O lea la e taumafai ina ia mafai ona vave faamausali uma mea uma na i se aso o lenei vaiaso po o le vaiaso fou, ia ona malaga loa lea o le tatou faamoemoe e i se taimi vave lava Tuilaepa, ae momoli atu le faafetai tele, aemaise lava ia le tou talafatai i California, faasolo atu ai i nisi setete lea tou te fai paaga, e matou te lagona le mafanafana o le tuai atu o matou, a o lea ua vave mai outou, ia talosia ia e le o toe mamao, ia ae tino mai lo tatou faamoemoe. A o ita nei, se ua tuai ni tatala ae ta alu atu faatasi ma le container se i tatou feiloai i ina ma faaalu o tatou oloa. Ia o se tala atu lena lau Susuga Tuilaepa. Malo, faafetai, malo mo le vaega lea ua ta, ia ona manatu o lea ua ta mai i le vaega mulimuli o le ta polokalame. I ai se mea le i pai i ai le ta, ia le ta talanoaga mo le faafofoga ma le, ioe, lau silafia e lo tatou atunuu. O a ni mea uma e le i pai i ai ia lau fesili ma e te silafia mo le nonofo silafia o le tatou atunuu, ia o le avanoa lenei, Vaa faamolemole. E le vaega foi lea, lea ua tofia foi le tatou Komiti e tau Tulafono Tumau, ma o la e foi e Taitaifono ai ia Auapaau Alaitafua, ona o ia lea e gafa ma le lea, ma lea Matagaluega, o ia o le Sui Fofoga Fetalai, ia o la e Sui Taitaifono ai ia Tofa ia Ale Vena i le tatou i le tatou Komiti na i totonu Faa-Palemene, Tulafono Tumau, ia ma o sui la nei, o le tama matua ia Tea Peato, o le fetalaiga ia Manuleleua Paletasala, o le fetalaiga ia Fuiono Tenina Crichton, o le afioga ia Loau Keneti Sio, o le afioga ia Fonotoe Pierre Lauofo, o le susuga ia Maulolo Tavita, ia ma le afioga ia Vaele Sekuini Iona. O i latou ia o lo o tauaveina ia le vaega lea, o le latou Taitaifono Auapaau Aloitafua Mulipola, Sui Taitaifono o le fetalaiga ia Ale Vena. Ia ma tasi na komiti e alagatatau ona matua mausali ona o lo o i ai uma ia tatou vaega uma ia. Mo le fauina o tatou Tulafono, ia ma le avatu foi se latou tuualalo i totonu o le Palemene i taimi o Tulafono. Ia aemaise Tulafono ia lea ua fai ai sailiiliga o se tulaga lelei tele, ma talia foi ia foi tamalii, lupe na faia mai fuifui ina ia mafai ona faamanino o latou valaauga e ala i le fesoasoani mai i le tatou Palemene. Tasi na komiti o lea ua faatoa uma ona filifilia ma amata latou fonotaga nei. A o le taimi nei, ia, o lo o lelei lava malupuipuia Samoa i ona tulaga uma, maua le filemu, e mafua ona o le Atua o lo o tatou tapuai ai, e mafua ona o a outou tatalo, ia ae tainane foi o le manatu mai le Atua o Samoa, na faavae mai lava i le Atua i le amataga, ia o lenei lava tatou te talitonu e i ai puipuiga a le Atua e le gata i le soifua maloloina, e le gata e tupu faatupulaia tatou taumafa, ia o le tulaga lea o le filemu ma le saogalemu i ona vaiaai, ia ma ona lotoifale, ona auala, ona eleele, ia ma so o se afioaga. Malo, faafetai. Ia le vaega agai, toe tasi lava si au fesili lea. Ina ua le fono analeila po o analeila ina ua aumai le faataotoga ma le folasaga a le Tamaitai Palemia, lea la e i ai mea uma ia na ta talanoa nei i ai, pei ua logonoa totonu o le falefono, sa ta faapea ta ita o le a tulioso ni fesili e challenge ia le saunoaga mulimuli lea. Le a sau silasila ma sau faafofoga, ua logo i tino le saunoaga po ua ulufia i manatu ma lagona, ua ala ai ona le challenge ina e se isi ia le folasaga mulimuli lea a le Tamaitai Palemia ma le lafo, pei o lea faatoa talanoaina i le fonotaga taeao. Lau Susuga Tuilaepa, o le a avatu pea ia sou vaivaiga i lau matau i totonu o le Palemene i le taimi na sausaunoa ai le Afioga i le Palemia. O lona siufofoga, o ona fofoga, o lona faatinoga o lana malelega, na ma talitonu pe o la na i ai le agaga o le Atua, na aumai le filemu, na aumai le filemu i o tatou tagata. Talitonu foi faapena ia le Palemene. Le tulaga foi lea sa mataitu le tele o tagata, pe o le a aumai i luma i le Afioga i le Palemia ma faasino mai se tagata na faia le iuga filifiliga i le aumaiga o le vaalele pe o le aumaiga o tagata nei. Ae sa natia lava i fatualavai na ia aumaia se i se auala alofa, se auala e aua ne i faagatete ai le finagalo popole o le atunuu, aua ne i atuatuvale, a ia na ia aumaia i se tulaga o ia o le matua, le matua faitama, e le tusi le lima e sese oe, pe sese oe ae sao au, leai. Na ia aumaia lona aotelega ma lona lautelega, o le agaga ia fusi fau o Malo i le alofa ia Samoa, ina ia manuia ai tatou nei ma taeao. O le lagona na e leai ma se tasi na i ai se saunoaga, ia po o se fautuaga, ia pe se tulaga tetee, ae na ona matua fiafia le Maota. Matua fiafia le Maota. Matautia le agalelei o le Atua. Ma o i ina tatou te vaai mai ai. Atonu, o nisi foi taimi tatou te sa'i i le Afioga i le Tamaitai Palemia i le faateletelegese i le i ona i ana faaiuga fai, ia aemaise lava vaega tetele e tuga. Ae e le o tuua ia tama le Afioga i le Palemia. O lo o mulimulitai ai a outou tatalo, ina ia pulu naunauina le Agaga Paia o le Atua, ma ia mafai ona faamaoni i mea uma lava. Ou te manatua lava le tala a Iopu ia 28, 28, ia, o le poto ea o fea e sau mai ai, o le mafaufau e sau, fea e sau mai ai, ona tali ia Iopu latou ia, o le matau i le Atua o le amataga lea o le poto, o le alo ese mai amio leaga, o le mafaufau lena. Ou te talitonu ua faagaganaina, faaatamaina le tatou taitai, ona o le tele o tatou tatalo, ia ma le poto o le matau i le Atua. Faafetai. Ia, o le a se tulaga o i ai le Taitai o le tatou Itu Agai, ua maua lona faafoisia lona malosi, ae pei e le o atoatoa mo le fonotaga i le aso atoa? O le mea sili ona taua i lau silasila Samoa, ua outou faafofoga, e ui lava na gasegase, a o lea na taumafai mai lava, avatu sona finagalo. Ia, na maea loa lona finagalo, na faanoi lava, faanoi lava ia le susuga foi ia Tuilaepa, le afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ma lena, o le tala foi lena na fai e o tatou taitai, saili malosi. E tele aso o totoe, maua lou soifua malosi, e mafai ai foi ona e fio mai, susu mai, e fai lou finagalo o se tama ua iloga foi lana ia tautua ia Samoa. Manaia. Faafetai tele. Ia, ou te manatu o lea ua ta agai i le siui o le ta polokalame o lenei aso. Lea ua vaai atu, ia ua talafeagai le ta taimi, Vaa, ia aumaia se ta tala mulimuli, ia ma e faatofa mai i le tatou atunuu. Ia, o le lapataiga lava mo Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao, matou te moomia a outou tatalo. O Samoa o le aiga, e tasi lava, afai ua sasi mai ia, pe faatamala mai uta, faatonutonu folau atu tai. Afai foi e faapena tai, leai e le o se auala a uta o le faamasino. O tatou aiga, toto, tino ma aano, tatou faagalogalo tiga, tatou galulue faatasi ma alo i luma lo tatou sa. E manuia Samoa, e ala lea i le tatou galulue faatasi. Ae matou te faafetai tele atu e tusa ma la outou tautua toto, tautua tuavae, tautua aitaumalele, aua le manuia o Samoa nei ma taeao. Faamanuia le Atua Tuilaepa e tusa mo ou faiva aao ae tainane foi le pulega o le tatou leitio logologoa i itu e fia ma tulimanu o le lalolagi. Faamanuia tele le Atua e tusa ma la outou tautua. Faafofogaaga Samoa, i ai foi taimi o le naunau tele, ia naunau tā e ono masuisui ai tauau, ia ua sasi ai foi se matou faamatalaga, ia faamagalo, ia tatou toe feiloai foi i se taimi o i luma. Soifua Samoa. Aia, fai mai le tala a Samoa, masani ai autou, ioe, e fua le tā i le tea. Fai mai le tala a matou i nei, e fua le ofu i le tau. Ioe. Leaga ua toatele a tatou tinā na tau malulu le mea. Ioe. Ia, ou te manatu Samoa, ia o le taualuga foi lea o le ma polokalame ma le afioga o Vaa. Tulou atu Laepa. Toe tasi lava lau tala lea fai atu ia. Saunoa mai. O lea ou te tapuai atu i lau Buffalo Bill, ou te le iloa po o tufia i lenei taimi. Ua leai se tulaga o taua, leai se tulaga o taua, ua faiaina foi ma lau au ananafi i le Aso Sa. Ou te le toe fia talanoa foi i na mea o football, ioe. Ua faiaina loa le au, ia, football, ae tilotilo ane. O le Buffalo taua ua leva ona pe. Ia, ioe, ae faafetai tele i lau ia, alofa tele le Atua i lou soifua. Ioe, faaaogaina pea lou soifua, uso, tauuso pea i le ta mafutaga. Tatou toe feiloai pea i le vaiaso e tusa o ta mea o lo o talanoaina. Ae mo lenei lava taimi, ia, agalelei le Atua i lou soifua ma faaaogaina pea oe i lo tatou Malo, ia e ala i le fai ma aao tusitusi o le tatou aiga faaupufai. Feiloai i le vaiaso fou, soifua ma ia manuia. Soifua Samoa, soifua Tuilaepa. Fa soifua. Ia. Ioe. Matagofie le talanoa mai, ioe, ma aumai foi nai vaega e lelei lava lo tatou malamalama uma i se i ta le pese lea, se i tau malolo teisi lava. Leaga ua vave, ua galo ia te au le taimi o le tatou polokalame ma Samoa, a o lea na manaia lava le sologa lelei lau polokalame i le amataga, ae ou te toe oo i ai pe a uma le pese lea, ona e tele se faleaoga mo au i le aso ananafi ma le Aso Sa. Ou te toe oo la i ai i le tatou mataupu lea na tuua, a o le i oo mai le tatou Malo pe a maea ia le tatou pese lea Samoa. O le taufavalea matala i feagui au kafa. Walaina o tautala o faanoanoa. Ua ea le taufaavalea ia Samoa. A o ai e se tasi ta'u mai ou te fia iloa. O o ai le faia faamolemole se i tuuloa. Faaitete i le taufaavalea. Outou o lo o faia faalogo mai e aso le tuuloa. E leaga le tau faavalea. E tele lona aafiaga. Aua e uso magaoi ma pepelo faalata o le tau faavalea. Mataala i feagu au kafa. E malieaga o le tagata e tau faavalea. O siana ataata seetia ia le tagata. Ae mulimuli ane e ese foi ana tala. Ae folo mai ai fai mai o le manao i se mea. Faaitete i le tau faavalea. Outou o lo o faia faalogo mai e aso nei tuuloa. E leaga le tau faavalea. E tele lona aafiaga. Aua e uso magaoi ma pepelo faalata o le tau faavalea. Mataala i feagu au kafa. E tau ina ia manatua e oe tau faavalea. E molia oe le Tulafono i lau tau faavalea. E iai nisi o aiga ua aai le tau faavalea. Ae mulimuli mai e iai le taui o le tau faavalea. Faaitete i le tau faavalea. Outou o lo o faia faalogo mai e aso nei tuuloa. E leaga le tau faavalea. E tele lona aafiaga. Aua e uso magaoi ma pepelo faalata o le tau faavalea. Mataala i feagu au kafa. Faaitete i le tau faavalea. Outou o lo o faia faalogo mai e aso nei tuuloa. E leaga le tau faavalea. E tele lona aafiaga. Aua e uso magaoi ma pepelo faalata o le tau faavalea. Mataala i feagu au kafa. Amazon. Manaia foi upu o le pese pi ma ou te vaai atu i le tagata e ana le pese pei se alii foi le po le vaai a mea o le soifua tau faavalea o tatou. Ia, e le fuatasi se mea, e le na o Samoa, e tumu ai lenei atunuu, tumu ai le lalolagi atoa, e feagai lava tatou ma tau faavalea o tagata ia i tatou. Lelei pea le faaauau o lau polokalame i mea na aoaoina ai au i le aso ananafi ma le Aso Sa i toe sauniga o le susuga ia Sepulona. Ioe. Ou te fiafia i le mea lea, ia se i tau vasai ai foi nisi mea a tatou talanoa ai. Ae aoga mo faleaoga, mo i tatou, ioe, tagata lolotu. Ioe, po o le a lava le ituaiga ekalesia, o le a le ituaiga. Ua ola i Tulafono ma e le se mea leaga. Ioe, Tulafono i totonu o le faaaogaina o le tofu lava ekalesia ma latou Tulafono. A o ia Tulafono, o le faaaogaina e aulotu o Tulafono, e matua matautia le mamalu. Ioe. O se emo o se mea i totonu o le malumalu o se mea pueata, o se tu o se isi i totonu ma pue se ata, ioe, e matua sa taputapu. Na fai loa le molimau a tagata e molimau i le maliu o le faifeau lea 27 pe 17 tausaga talu ona galue i totonu o le aulotu. Aumai le molimau, faapaleni atu, ioe, ma Tulafono ia e tausi i totonu. Faapaleni atu ma le soifuaga o le ola faaleagaga ma le ola i le ola e tatau ona ola i aso uma, feagai ma tagata lautele. le paleni. Matua le paleni a le equation lea. Aisea? Mamalu le tausiga, e sa se mea ne i fai i totonu o le malumalu. Ioe, sa, tapu o le Ekalesia, mai anafea. Ioe, e oo ai se tatala o le ie pei ona masani ai isi malumalu ma isi Ekalesia. Sa, sa ne i avea se teufugalaau o tina mafutaga tina. Manaia. Mo au lava ia e manaia. O le latou foi le fuaitua ma le latou foi le vaai ina ia faamamalu le malumalu o le Atua. Peitai, ina ua tulai mai molimau a e i ai totonu o le malumalu lea, valaisini. Valaisini le soifua ioe e ola ai ma Tulafono e taumafai e tausi totonu i i, matua le paleni lava. Na tele lava lea o le fesili, ioe, tatou fesili ai. Matua tele lava le fesiligia tatou te fesili ai. Aisea? Leaga o mea i totonu o le malumalu e puaina i le soifua ma le ola i aso fai soo, i aso uma, aemaise le va feagai ma tagata. Faleaoga. Ioe. E puaina mai i le soifua o le tagata lotu lona ola i Tulafono i totonu o le four walls, po o le malumalu o lo o aoaoina ai le soifua faaleagaga i aso uma. Si tamai taimi lava na fai ai le molimau, na toe faaletonu atoa ai, ioe, le nonofo o tagata i totonu o le falesa. E talosia ia faafogafoga mai le tina, na ou aoga ai ananafi, na ou aoga ai i le Aso Sa, e oo mai i le taimi nei. E le tatau la ona ou nofo ma au, ae lelei ona ou talanoa mo tatou tagata lotu. Po o le a le ituaiga ekalesia, e le o le tausia o le Tulafono, a o le ola ai i Tulafono. Fai mai si au fanau na pue ata, na talosaga mai le aiga, se, ioe, i totonu o lau fanau, o le mafai e tamaiti, na fai le, se a, alu atu lea, nofo i lalo, alu atu lea, sa o i tua, alu atu lea, eseese uma tagata na o atu ma faatonuga. Ou fai atu lea i si au fanau, faafetai, ioe, leaga o le tu o le Samoa, faaaloalo. O le a lava le mea e fai atu ai, fai. Aua ne i siia se leo po o se a se tala, fai. A ou fai atu o i tua, o i tua. A ou fai atu nofo i lalo, nofo i lalo. Ioe, tumu i Tulafono. Tumu i Tulafono. Ae le o matou, ioe, o le auaunaga na faatalosaga mai i ai si aiga o si a matou uo pele. Ioe, susuga i le faifeau, Sepulona. Na talosaga mai aiga i le leitio se i o latou faatinoina le vaega lea. Ioe. E na oo lea i le Aso Sa, Aso Gafua ou toe fai atu ia i laua na faia, ou tau mumusu e o, ou fai atu, fai le mea ou te fai atu ai, faalogo, o e fai le mea lea. Ioe. A ua afua ona ana le fia o e faaauau le Aso Gafua ananafi, ua fefe i Tulafono. Tulafono ai? Tulafono a le Ekalesia. Ae tulai le tagata lotu o le Ekalesia e fai lana molimau, o i ina na toe mate ai le Tulafono i totonu. Ioe. Faleaoga. Faleaoga mo tatou uma tagata lolotu. E le afaina le fai o Tulafono. Mea lelei. A o ola ai i Tulafono. O tutusa le tausia o le Tulafono ma le ola ai i Tulafono. Mea na e seasea o ta faaaogaina le upu lea o le a? Tatou o tagata tausi Tulafono. Faale faaaogaina, a o le a le mea tatau ona tatou vaai ai? O tatou o tagata e alolofa i le Tulafono. Ae leaga tatou te tausi tausia, togi i fafo i le isi taimi. E tausi tausia, pepe le soifua tausi Tulafono, ae velo sao ai i fafo. A faapefea ona tatou iloa le velo i fafo o le Tulafono? O upu e te saunoa ma ou tautala ai, e maileia a tatou i upu ma tala tatou te talanoa ai. Ae aua le tu mai luga o le pulelaa. E fautai ai. E leai foi ma se taimi, tasi lava le taimi, ioe, lea la ua aumai, si faifeau lea. O pau le mea na ou iloa ia Sepulona, leva na le UCC Sepulona. Leva. Ae aumai le molimau. A na leai le aulotu la, e le iloa e Sepulona le mea e tau o le UCC. Lea ua ou talanoa atu, seia fai ma faleaoga ia i tatou uma mea e tau o le tagata lotu. Ioe. E le matagofie, e le matagofie le tatou mamapo i le tatou Tulafono e tausi ai le galuega a le Atua, ae ola mai e le tagata le Tulafono o lo o tausi ai le galuega a le Atua. Vala i sini. Tua vala i sini le soifua tausi Tulafono ma le soifua e alofa i le Tulafono. Fea o mea ia e lua e faamatala ai lou soifua kerisiano ma sou ola taumafai mo le Alii, o au lava ia, ou te oti ifo lava, leai se taimi ou te atoa ai, ae ou te oti o au o le tagata e taumafai mo le Alii. Ou te fiafia i le ola lena. Ae le o le mapo Tulafono, ae uma ane le mea sole. Otegia le faifeau, faasao le a le mea e fai. Ioe. Talofa i si ata uo, talofa i ai. Ta te nofo atu fua i totonu faapea, ae, sole. A o oe o se tagata lotu, a i ai ni tulafono i totonu o tou o Ekalesia, alolofa i tulafono na, ae aua ne i outou taumafai e tausi. Alolofa i tulafono ua gausia e tatou e tausi ai le galuega a le Atua, ae aua tatou te mafai e tausi faatupua. Aisea? Leaga e ese lava la le tatou tausi faatupua, ae ese le mea e o atu i luga, ioe, aumai ai le feau faale-Atua i tagata. E faleaoga lena. A o le mea manino lava la, na ta toe alofa ai ina ua tulai le faifeau toeaina, tasi o faifeau toeaina ananafi, i le taimi o lana molimau, ma tuusao loa i ai le tala. E le o le ituaiga gagana lea e gagana ai le tagata lotu. Ioe. E le o le ituaiga gagana lea e gagana ai le tagata lotu. Ia, lena, faleaoga mo tatou uma. Ou te le o fai atu o lea, a o le mea e manino, so o se mea lava ou te alu ai i totonu o mea nei, ou te taumafai ou te aoga ai. Ia ou aoga e talanoa, po o ai lava le tagata ou te talanoa i ai, ou te pupula sao i fofoga. O le a le fesili, o le a le ituaiga talanoa, o ai foi le tagata e aloalo ane i o, e tasi lava lau vaai e iloa. Ioe. A o le soifuaga lea o aso uma o le ola. Manuia lau malaga Sepulona. Mea lena na matou nonofo ai ina ua taape uma lava tagata, toe lava o le siufofoga o le taeao fou, le faletua. Ia, sa matou teuina lona tino maliu, ia ma matou faatofa i ai i le uso, le susuga i le faafeagaiga, ma matou tuua loa lona oliolisaga po o lona nofoaga tumau. Ia, matou atu, ia, na ua pese fiafia, ioe. E faapena, e faapena le faleaoga mo i tatou, le tagata lotu. Ua ou talanoa e tapena ai oe ma au, o taua o tagata lotu. Aua le mapo tausi tulafono, ae tatou alolofa i le tulafono. Ona tatou iloa foi lea, ona tatou alolofa i tagata e tou te le masani ou te le iloa. Ia, o lena. Vaega mulimuli lena o lau talanoa i le tatou mataupu talu ai ia ma le faleaoga na feagai ma le tatou polokalame ma le tatou i le aso ananafi ma le aso Sa. Ma nai mea ia na ma talanoa atu ai atu ai nei ma le susuga i le au tusitusi. Se i tau vasai ai foi lau faafofoga ma lau faalogo. Manaia ia te au le mea mulimuli lea na aumai, o le saunoaga. Na ou faalogologo la i si vaega mulimuli lava lea. Aia le aumaiga Manaia le aumaia e le Tamaitai Palemia o le toafilemu, o le toafilemu na aumai ai mea uma. Leai se isi na ou faalogo o faalavelave. Ae Samoa e pau lava le mea na ou faanoanoa ai i le mea lea, o le ina ua usuia le fono amata o lenei tausaga, na muamua i le saunoaga lea a le Fofoga Fetalai, tautuana ma se sui usufono aua ne i oo i ai se isi, po o totonu po o fafo. Lea la ua aumai le saunoaga a le Tamaitai Palemia, ua faamanino ai le LTC po o le Land and Title Court ma Tulafono ia e 10 ma le eseesega o versions e 4 ituaiga. Ese le ave i tagata, ese le tuu i luga o le, ese le ave i le Ofisa o Loia, ese le ave i le mea na saini ai. Fa lelei sole. E fa lelei tusitusiga eseese lea ua faitauina mai, ma ua matua le iloa po o fea le ituaiga mea sao a o fea le mea e sese, ioe, i le faafofoga a le tatou atunuu. A lea na manino uma, muamua pese ai Lealailepule. Pese sao ai lava Lealailepule ma faailoa i ana interview i totonu o Ausetalia le sao o le mea i lana lava vaai ma lana, na vaai lea faatoa manino i le aso nei. Lea faatoa fai le Komisi Suesue e feagai ma mea ia, le eseesega o mea ia ma Tulafono, ma Tulafono e tolu ia na faatopetope ma pasia. A lea ua uma ona pese ai ia Lealailepule. Uma ona faamatala e Lealailepule ia Samoa ma le lalolagi atoa, e le sese le HRPP. O fea e sau ai Lealailepule ma lona le sese? Pe na o le taitai na ia ioeina, ou te ioeina le eseesega, ioe, ma le mea na tuu mai. E ioe le taitai, ae alu le tagata lea o Rimoni ma fai ana faasalalauga i fafo mai o Samoa. O le mea matautia lena. Mea la tatou te aoga ai, o se a? Na fai atu laia e faatu atu le lafo, ioe, e Toelupe, lagolago mai ma aumai le lafo e faatu mai e le Fofoga Fetalai le fesili. Ioe, o le saunoa mai le ioe. Manumalo le ioe, faatulai. Aisea? Ua ia solia mea i totonu. Fai atu le mea e aua le faia, ae alu fai ana faasalalauga, a o faasalalauga e valaisini le sese. E pepelo faasalalauga. E se faautala i ai. Sese i sini faasalalauga. Pei o le faaeteetega lena, ioe, o le tatou polokalame i nei tulaga faapenei ua agai i ai nisi o i tatou. Ae tatou te faia lava e faaeteete lava, ioe, le tatou polokalame i tulaga faapea. E pei ona ou fai atu, ioe, e le alo le tatou polokalame, ioe, e pei e faapena, o le mea foi ou te agai i ai i le community i inei, o a ni mea e faleaoga ai au, faleaoga na mo tatou uma. Ioe, e tatau ona ou talanoa i ai, ina ia mafai ona aoaoina ai i tatou mea e tau o le tagata lotu. Ioe. Ia, o lena, o lea la ua faatoa manino i le aso Samoa, lea faatoa tofi le Komisi Suesue, latou te suesueina ia eseesega, ia versions ia e fa, ia po o itu ia e fa ua le iloga se mea, ioe, e faaaoga i ai, e ese le mea e ave i Sasae, ese le, ioe, le lautusi e ave i Sisifo, ese le mea e ave i luga i Matu, ese le mea e ave i lalo i Saute. Fa lelei. A o le suesuega la lea o le a fai, lea e sue tonu po o fea tonu le mea e agai i ai le, ioe. Po o fea tonu le mea sao o mea ia e fa. Leai ma se isi na ou faalogologo na tetee i le Tamaitai Palemia i lona faatuina o le lafo lea analeila. A o mea ia, tatou te faleaoga ai. E faleaoga ai tatou, ioe, i taitai o le tatou atunuu, ia, po o fea tonu o agai i ai. O lea e tapuai le tatou atunuu, tapuai tatou, aua ne i galo, o tatou uma e tofu le lotu, tofu tatou ma le lotu ma le ekalesia ma le mea e tapuai ai. Ioe. Ou te le o fai atu o le eseesega o tapuaiga ma talitonuga, O lea ou te talanoa atu i le mea tau o le tagata lotu. O le tagata lotu ma lona talitonuga i Tulafono ua faatinoina i totonu o lana Ekalesia, e pei o le mea lena, ioe, o lea e talanoa atu ai le tatou polokalame. Ia, o lea ua ou tilotilo atu i le taimi ua 10 minute e tea ai le itula e 8, ia, o le tatou pese lea. Uma le tatou pese lea, ia, ona avatu loa lea le isi vaega o le tatou polokalame ma tatou agai atu lava i lona faaiuina. Ina foi sa fai lau motu Te pai le tuasi o polu feo te iloa He lau ngā au mea o le nonu E o le la au e sua mari Pe o le suka mai sili e O tupu anei e pia i tatanu o le whare mari Se mai nā tō whaoi Tini leo ti ele ngāngoi Le ngalo nā wāmi o whawhiu loto Mai te manatu a lau masani Te le i le whamatangitaki e tō whaoi E ola pele tō tasi. Taloa nei se kirikiti Pe o e se moa moa fiti Se o polo mo moe moe ma se au whaatea tape A e sika mai se mose E o se mo lili tosi tosi manu mai mai E o ne waia o se telefone Se mai nā lei tō whaoi Tini leo ti ele ngā roe E ngalo ngā wāmi a whawhiu loto Te manatu a lau masani Te lei le whamatangitaki e tō whaoi E o lau pele tō tasi. Se wheau, te au nei pahanga. Avatu i a lau mea ai, ma se e malolo ai, ma e whanua, ai so ia e te whetara. Se mai nā i tō whaoi, tini leo ti ele ngā roe. E ngalo ngā wāmi o whawhia loto. Te manatu a lau masani, te lei le whamatangitaki e tō whaoi. Me a lau pele tō tasi. Talaua pua ina i le ala Vai mai e solo moe le teine le mana o i le tama Ai o i le au te lekea Maula maua o te whea Kua matele sia ki sa whala mena nei mana Se mai nā le tō whaoi Ki runga. Ki runga nei. Na o le 4,500 tagata na mafai ona lesitala i ai. O le vaiaso nei lea na toe taumafai. Talofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua o lenei foi aso. Tusa o le 4 masina talu ona faalauiloa le Tracer app ae na o le 4,500 tagata na mafai ona lesitala i ai. O le vaiaso nei lea na toe taumafai mai ai le Pulega o Turisi ma Kamupani Telefoni ma le Soifua Maloloina e uuna'i le polokalame telefoni lea o le Tracer app. O le vaiaso nei, na faatoa faailoa faalauaitele mai ai foi le Afioga a Pepe Fruan o le Digicel e le alu ai se credit o le telefoni pe a download le Tracer app. O le polokalame lea o le Tracer app e faigofie ai ona iloa numera o telefoni a tagata o lo o felata'i ma isi tagata ua i luga o a latou telefoni le polokalame lea. O le app po o le polokalame lea, o se metotia e mafai ai ona vave maua faamaumauga e fesoasoani i taumafaiga e taofia ai le pepesi o le Koviti-19. O le metotia e aofia ai le faaola o lau telefoni, faaola lau Bluetooth pe a uma ona download le Tracer app i lau telefoni ma iloa mai ai lau numera ma isi numera telefoni o lalata atu iā oe. Afai o i ai se tagata na aafia i siama Koviti, o le a mafai e le falemai ona vili atu ia te oe o lena sa e lalata i se tagata e aafia i le siama Koviti. Na taua e le Pulega o le Tracer app ua uma ona saini tautoga a tagata o lo o faigaluega i lea taumafaiga mo le malupuipuia o faamatalaga. O le manaoga o kamupani nei o fesootaiga ia download uma e o tatou tagata fai telefoni le Tracer app ia faigofie ai galuega faatino e puipuia mai ai le pipisi o le Koviti-19 i Samoa. Ua oo atu le 10 sene le pau o le tau o le suauu mo le masina ua amata o Fepuali. O le isi lea faiga faavae a le Malo o le HRPP o lo o faaauau pea e le FAS o le tao tasi o le tau o le suauu i totonu o le masina ma faatoa toe sui foi i le isi masina. Mai le $3.03 sene sa i ai le penisini i le $2.93 i le lita. O le kiso e 9 sene tesi ma le 12 o le sene ua pau ai mai le 2 Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou lenei foi itula ma ua tamua mai Samoa. Ua taofia ai e leoleo se alii ma se vaega o i latou na maua mai le osofaiga i Vaigaga i le taeao analeila. O le sailiga lea a leoleo i Vaigaga e le gata ina maua ai fualaau faasaina ae o mea faigaluega e faaaoga i le maketiina ma le faaaogaina o le fualaau faasa o le aisa, faatasia ai ma nisi o oloa fesootaiga faaonaponei. Ua atofa se taimi e faailoa faalauaitele mai ai le taunuuga o le sailiga lenei a leoleo ma oloa na maua mai ai. Peitai, e le o le taimi muamua lea ua maua ai le tasi o i latou o lo o tuuaia nei ma taofia. O fesiligia ai nei faamaumauga o le masini faapea na faatalanoa i le Palemene. E toalua sui o le Palemene o afioga i Minisita o le Kapeneta, afioga Olo Afoa Vaai ma Laaulialemalietoa Leuatea o lo o molimau sa faatalanoa masini ia e faatino ai galuega a taifau, o le sosogi o mea e aumai faasolitulafono pe o fualaau faasaina, aemaise le Ofisa o le Tiute ma Tupe Maua. Fonotaga a le Palemene i le vaiaso nei na mapuna ae ai le saunoaga a le Minisita o le Ofisa o Tiute ma Tupe Maua le Sui Palemia le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio e alu atu i le ofisa e leai ni faamaumauga o lena mataupu o i ai. I le tulai mai o le Minisita, ia, ou te alu atu i le ofisa, ia, e leai ma se mea o totoe i totonu o le ofisa, na o kapoti lava la e tutu mai. Ia faamalulu atu ai, ou te le i maua se faila po o se faamatalaga e uiga i nei robotic dogs, ia po o robots ia faapea e aumai e sosogi ia tulaga o fualaau. Peitai o le toe aumai ai i luga ina ua agia le toe 2 taifau o totoe fesoasoani i galuega a le tiute, ae ua amata foi ona fai ifo le malosi atoatoa o le isi. Talosagaina ai nei e le Asosi o Fomai o Samoa, le Samoa Medical Doctors Association, le Malo pe le i ono faia ni suesuega o tagata lautele i le Koviti-19. O le Asosi o Fomai o lo o i ai tonu nisi o fomai o faia latou falemai faapitoa ma fomai o galulue i le Malo e tusa ma le 110 fomai o i ai. Le latou tusi lea i le Malo lea ua oo mai ai ma le tatou kopi. O le aso 29 o Ianuali, na faatuatusi le Minisita o le Soifua Maloloina. O le tusi lea e 3 itulau o lo o saini ai le Peresetene o le Asosi o Fomai, Dr Nonosina Peleivai Antroba Belladonna Potoi. Na kopi ai le Afioga i le Palemia, o le Kapeneta ma le NEOC, lona Taitaifono ma le Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma isi, ma se vaega o ofisa faasalalau. Na laga ai le tusi o nisi o faaletonu na i ai aafiaga ogaoga, aemaise o le faamai tele o le 1918 na maliliu ai le tusa o le 20% o le faitau aofai o Samoa, faapea foi ma le misela o le 2019 e silia le 80 tamaiti na maumau ai soifua. Na faamanatu e le tusi lea ia uso i Amerika Samoa, e leai se isi na aafia i le flu o le 1918, talu e le i faatagaina ona ulufale atu vaa na o mai i Samoa ma pisia ai lo tatou atunuu. O le aoga mai le pesia o Samoa i le misela, ona o le maulalo o le tulaga tau tui puipui na i ai i lena taimi, ma e taua lava le siitia o le tulaga tau i tui puipui o fanau. Peitai, o le fautuaga a le Asosi o Fomai i le Malo e mo le puipuiga, ona ua i ai tagata aafia i le siama o le coronavirus. I nisi o tala ua pasia ai nei le Tala Faasoso o le Tupe Faaopoopo a le Palemene o le tausaga faaletupe lenei 2022 e $21 miliona tala. O lo o aofia ai le $1.6 miliona o totogi o faipule na amata mai ia Aperila ma Me o le tausaga faaletupe talu ai, ma le $9.5 miliona tala mo fesoasoani i le Koviti-19. O le tupe faaopoopo lea e faatupe mai le $19.7 miliona grants po o tupe faameaalofa mai, ma le $4.67 miliona o tala mai fetuunaiga o isi tupe faaalu. $4 miliona mo le Pulega o le Suavai ma le Faalapotopotoga o Eletise, $320,000 mo taavale feaveai ai malo asiasi mai, $7,918 fetuunaiga o totogi le faamaoniga a le PSC, $830,402 mo le lisi o Tāhuhu i Niu Sila, $13,879 o le totogi o tagata faigaluega, $200,000 mo le Failautusi muamua i Canberra, $50,000 mo polokalame faamuta o sauaga i Samoa, $26,000 mo le toe faaolaola maiga o le popo, $50,000 i atinae lava lea o le niu ma le $18,000 i lea lava atinae, $100,000 i le faiga o suesuega o le faafaigaluegaina o tamaiti i lalo o la manuia ma Leipa, $120,000 le poloketi e toe uunaia ai le atinae o faatoaga, ma le $200,000 e faaleleia ai le fale teu oloa faatoaga i Savaii. Lata i le afa miliona mo le pa e siomia ai le lotoa mo le Ofisa o Leoleo ma Falepuipui lea ua atofa i Salelologa. Siufogoga o le taeao fou mai Samoa, faaopoopoga o tatou tautua lava lenei i le aso a taeao ae faasoifua ia. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rupio's Tuna Market i te tonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosisi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu ma tala atu o aao i le L Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le te se nei mai mau A fifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masai pape o se tomu Vela mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le le maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. Ka te koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le ia aemaise a tama le ia o le matou aiga e 100 a popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. E pau, e ke tau silafia se fale mo i O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i mea. E maua uma i na se te alu atu uma na sound le Al Rupert Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Na ua e faafofoga mai Samoa i a tatou tala mai Samoa, ia e le gata foi i lena o tatou faasalalauga faapisinisi, ia mo lo outou silafia e pei ona tuuina atu aua lau faafofogaaga. Le sutaga e toe vaai atu e i ai le comment a le tagata lea na tuu mai luga i i. Ia, sutaga e faitau atu, o le tagata lea na ia aumaia foi le tala ia te au, lea ua ou toe manatua atu lona suafa, Tolopo Tuimaseve. Na aumai foi, e pei uma o Tolopo e alaala i Ausetalia. Na ia aumaia foi la le mea lea pei se ia te au lava ia e mafai ona ou faaigoaina o le threat, threat, pei se tau faamatau. Lea foi la ua ou toe vaai atu i le taimi lenei, lea foi la ua toe aumai, ae o le mea na aumai muamua ia te au, na tusi mai lana tusi tele lava, aua ne i ia foi, ne i ou alu e fai le tui, aua ne i tauanaua tagata e fai le tui, o lo o i ai i totonu ia Satani, ma fai mai lea o le tala, o tui ia, a tatui ai tatou, e 3, 2 i le 3 tausaga ona tatou feoti loa laia lea. Lea la ua ou vaai atu lea ua toe onoono mai i i Tolopo Tuimaseve. A o lea foi la ua sau ma le mafaufauga lea ua fai mai lana tala, o le mea sao lava ia, o lena tou te fesili po o fea e sau ai le faamai. Ae lelei ona outou fesili sao lava i le tamaloa Amerika lea na ia faia le tui. O lena e te nofo i Amerika na fesiligia ai e se tasi o fai news o Amerika po o a mea o lo o i totonu o tui, ae tali le alii o tino o pepe ma le virus o lo o i totonu o tui. Sa matua lulu le ulu o le fai news, ae fai mai le tamaloa e eseese mea o lo o i totonu o tui. O isi o tui o lo o tuu ai totonu mea ia o lo o i totonu o le telefoni. O le mea lena ua tele ai tagata, ia, lelei. Ua ou talanoa atu i le pito, ua ou vaai ua faasau faasau lau faasolo, a ua toe tau ia Tolopo Tuimaseve. O le tala ou te fai atu i le tatou aofia, o ituaiga lagona ia, lea e tele ina fefefe ai tagata o le tatou atunuu ioe ma faaseseina ai mafaufauga tolopo, a o e faafogafoga mai, se i tago e tuu mai luga i i le igoa o le tamaloa Amerika lea na faia le tui. Aumai i luga i i, ma e tuu maia le social media lea na e fai mai na interview atu ai le tamaloa Amerika ma le a. Ituaiga mafaufauga ia. Sole, ou te le iloa faamatala. Ioe. Ae mo lou silafia Tolopo Tuimaseve, a oo ina tulituliloa oe i fesili i mea ia, e mafai ona e provide ina uma mea ia ua e manatu e aumai. Leaga a ou faamatalaina ituaiga talanoa ia, o le matua vaivai lava. O le matua, ioe, ou te le iloa pe faapefea ona faamatala ia ituaiga tagata faapea. A lea, la aumai la o le a na o le igoa o le tamaloa Amerika. O ai le igoa o le tamaloa? O ai lona faaiu? O fea le aiga e sau ai? O le a le ituaiga mea a lea tamaloa e fai? Se faautala i ai. O ai le social, o ai le media lea na latou interview ina le tamaloa? A o ai foi le igoa o le tamaloa Amerika lea na interview? E maumau ai le taimi. Maumau ai le taimi ia ituaiga mafaufauga faapea. Ioe. Ae a o e faafofoga mai le atunuu, aua ne i faaseseina tatou, toatele lava tagata ua sese ai i ituaiga mafaufauga ia. Ioe. La tatou feoti i le 2 i le 3 tausaga, feoti uma lava tagata ua fai tui. Mafaufau oe feoti uma Isaraelu le nuu o le Atua o lea e silimusa taulamua i mea i le aofaiga o tagata ua tui. O lou mafaufau la e feoti uma tagata ia i le taimi e tasi. Matua papau lava le mafaufau sole. A ua ta fiu foi e faamatala atu, fai lata research ma faamatala atu le mea e sau ai ma le fafine na ia blow ina le whistle ma ave le tala lea. O lo o i ai Lusifelo, ioe, i totonu. A lea na ou faamatala atu. Ioe, le tagata e sau, e te silafia le mea e tau o le lagomu, o le lagomu i Samoa. Ioe, po o le firefly, fireflies, o pei o ina na fai i ai sailiga a saienitisi le tamaloa Falani, ioe, ia Lafaele, po o Raphael, ioe, mo lou silafia. O upu na na fai i ai le sailiga i le 1800. Ioe, ua leva ona, o le a la le sailiga na fai? O le mea e mumu, o le, ioe, na faamatala faaaoga ai le upu lea. Ioe, e le se upu e aumai ai le upu lea. O lea ua faaigoa nei e tatou o Lucifer. Ioe, faaaoga ai e tamaloa upu na Luciferage, faaaoga ai le upu na, faaaoga ai le mea mumu lea po o le light. A o le Lucifer o le gagana e sau ai o lona uiga o le malamalama. Ioe. A lea ua o tatou tagata ma faamatala faapea le mea, soia ia, se soia ia tatou te talai le tala sese. Ioe, e lelei ona tatou malamalama ma manino. Leai, e le faafefea ai le isi, ioe, le isi tagata, le isi tagata i mea ia. Tolopo Tuimaseve, ia lea ua ou faamatala atu ia te oe. O lena e te alaala po o Ausetalia na te i ai. Ia, lea ou te fai atu ia te oe. Alu e toe saili lelei. Ae soia tou te omai ma na mafaufauga, ioe, faapena, e leai ni faavae o tou mafaufauga na o lo o fai ai ma faasese ai tagata. Ia, lea la ua fai atu, se i tago la tuu mai luga le igoa o le tamaloa Amerika na faia le tui. Na faia le vailaau. E se i fautua, se i tuua mai luga le tamaloa Amerika na faia le siama. Soia, soia tatou te aveseseina, ioe, aua te faalogo, alu lava oe e fai au sailiga, ona e manino ai laia. Ae aua te faalogo i le tala a le isi tagata, na faaseseina atu ai lea ma faavalevalea atu ai ma oe. Ioe. Alu e fai au research na e talitonu ai le mea lea ou te fai atu ai. Ioe. Alu e tilotilo po o le a le uiga o le upu Luciferage. E sau le upu lea Lucifer, o le upu Eleni, o le upu e sau e faamatalaina le upu Latina. Ioe. Latin language, o le original. Na ia aumaia le upu lea. Lucifer o lona uiga, ioe, o le malamalama. Ae soia tatou te o le mafaufau na faaigoa ai e le tamaloa Falani o Raphael lana research na fai, ioe, i figota o le sami ia ma iniseti, e i ai le lago lena a le tatou atunuu e tau o le lagomu, Fai mai nisi o le lago mumu, a o le lago o le lago mu, o le lago e mumu lona lanu e produce e le lago na le light. Ioe, na faaigoa loa laia lea o le lago mu po o le lago e mumu, e mumu mai le, ioe, i totonu na te aumaia le malamalama. Ae alu le fafine lea ma ili lana pu ma tau i le lalolagi, o lea e i ai i totonu i le vailaau lea ia le ituaiga, ioe, e mumu i totonu, e lo o i ai ia Lusifelo i totonu o le vailaau e mumu ai, a tui ai tatou, e mumu, e glow, e mumu i totonu o tatou tino, ona o le feau o le fafine lea na, ioe, na, is a whistleblower, ma ia valaauina le lalolagi, a o le former employee a le Pfizer. Ioe, o le former employee sa galue i totonu ma ia ave ai le tala sese. E lelei la ona manino le tatou atunuu, ae soia tatou te feoai ma ave tala le mautinoa ma o tatou, aua le faalogologo tala. Alu e fai lelei sau sailiga. Ia o lena. Lucifer o le upu e sau i le gagana latina, faaaoga e le tamālo Falani e fai ai lana research ma ia aumai ai le upu na o le luciferage. Ioe, e nate o le process e ala ai ona le natural light. It's a natural light e afua mai totonu, e i ai le lago lea ou te tau atua. Ioe. E le o se natural light le mea lea i luga e o au. E leai. O lea fai mai le tamālo, o le mea e tau o le natural light, lea la i totonu o foafoaga a le Atua. Ae le o, e sau i ina le upu, ae le o se Lusifelo lea ua tuu mai fai mai, o lea i totonu, o le siama lea i totonu o le vai, ma o tatou faaseseina ai loa, ma tauseseina ai, ioe, saienisi o lenei atunuu. Tatou o e sailiili faalelei, ae soia le o pogisa i mea, ioe, mea na e faaletonu ai ia siami o tatou. Tatou mo si, oi le suafa, Tolopo, ioe, Tuimaseve, ia lena. Alu e fai se feau aoga a le tou aiga, ae aua ne i e toe lafo maia ni mea faapea ma e lafo mai ia te au, ou te oti i le 2 i le 3 tausaga, ona o le tui lea ua tui ai tatou. Alu e fai se feau aoga, ioe, a le tou aiga Tolopo, tuu ia tou te feoai faapea ma faasese atu ai le toatele o tagata. Ioe. O le isi vaega o le vaega o lau polokalame a o i ai ananafi, o le gagana, o le faaaogaina e le, o le gagana toatele o i latou. A ua leva foi ona ou faaaoga, ona ou talanoa ai i le upu lea, ae na alu le aso ananafi ma le aso Sa, o le upu lava lea, totonu o le falesa, fafo o mea na fai faaaloaloga. O le upu lea na ou faalogo i ai, ioe, o le nofo i alo ma le nofo a alo. Ae umi ia se taimi o talanoa atu ai foi le tatou polokalame. Manatua, o faleaoga mea uma lava mo i tatou. E le mafai ona ou fai atu e sao le upu nofo i alo pe sao le upu nofo a alo. Ae lelei na ou faamatala atu mea ia, ona e iloa ai laia o fea tonu o upu na e lua e sao i lau faafofoga. Ua toatele i latou e oo lava i tagata, e oo lava i faifeau ua latou faaaogaina le upu nofo i alo. Ae lelei ona tatou malamalama, ona fai ai lava lea o le faaiuga a le tagata ia, pe sao. Nofo i alo ma le nofo a alo, e le tutusa upu na e lua. Afai e sao ia te oe le nofo i alo, e sao i le tatou polokalame le nofo a alo. E ala la ona fai atu le tatou polokalame sao, ona o le upu nofo a alo, nofoa ma le upu nofo i alo. O upu na e amata o le nofoa ma le nofoi. O le nofoi, ia e faasino i tula iu o tatou. A e fai mai e nofo i alo, e faasino i le alo lea, e tele lona faaletonu. E faasino o le laualo o tatou, e faasino o le tatou manava. Nofoa, e faasino o le mea lea ou te nofo ai i luga. Ioe, e nofo i luga le nofoi i luga o le nofoa. E lelei le tatou tilotilo i upu ia, leaga e lelei a e faafogafoga mai, e le tatau ona tatou toe faaaogaina le upu nofo i alo. Fai mai nisi, e ala ona faaaoga e tatou le nofo i alo, o le nofo o le tagata o lea e nofo i totonu o le laualo. E faaaoga la e a ae le i sau i fafo le tagata. E lelei ona tatou tilotilo ma auiliili totoa mea ia, ia iloa ai le upu tonu ma le upu e tatau ona tatou faaaogaina. Fai mai nisi o le, e faasino i le tagata e le i sau i fafo ma le laualo, o le tagata o lea e nofo i totonu o le manava. Ioe. Ae fai atu le tatou polokalame, e le o lena i le matou vaai. O le upu e talafeagai, o le nofoa e faasolo i ai i alo ma fanau. Nofo a alo, nofo i alo, nofoi ma le nofoa, nofoi ma le nofoa. A tau faaaloalo e tatou le nofoi o tatou, ia lena te silafia, o le tulaiu o tatou, e faasino i ai le upu, o le nofoi e nofo i le laualo. E le make sense la le tatou, aisea? Leaga e le talanoa tatou i le tagata o i totonu o le manava, o lea tatou te talanoa i le tagata o lo o ola ma soifua i le taimi nei. O le upu la le nofoaalo, ia o lea tatou te tilotilo i ai. Masani lava ona ave i mea nei o le aufaigaluega a le Atua i aso ia, pei e foliga e faapena e tele ina ave i fanau o mea nei o faifeau. E pei e ave foi i fanau a tupu ma tamalii o nuu. Lea o aso nei ua ave lava so o se tagata. Ia, lau afioga ma le faletua ma le nofoaalo, i lau tofa ma le tausi ma le nofoaalo, pei ua faaigoa lautele lava faapena. Ioe. A o fea le mafua e sau ai? O le nofoa lea e nofo ai the head of the family, po o se faifeau, o le nofoa e nonofo ai lea tou te... O le faamoemoe o ona alo, o le faamoemoe o lana fanau, e au i le nofoa lea. Ia nonofo e uma atu le soifua o lea tama, ae faasolo mai i ai i ona alo. E nonofo i le nofoa lea na nofo ai le taitai. E faapena foi i mea nei o aiga. O ai e nofo mai le sao o le aiga? O le faamoemoe o ona alo ma alo o le aiga, aiga potopoto, ia au mai i le nofoa lea. Ia au mai i le nofoa lea e nonofo uma ai i luga o le nofoa lea. Ioe. O le faamoemoe lena. Tasi lea faleaoga tele ia te au ananafi, ma ou tilotilo ma ou faalogologo ai, ioe, tele, a ua toatele tagata, o tagata failauga lelei, tagata popoto, tagata atamamai, a ua latou faaaogaina pea le upu lea, o le nofo i alo. Ioe. E lelei le tatou vaavaai totoa i mea ia, ia ma faasolo ai ia mo i tatou ia le vaega lea o le tatou polokalame. Ia, ua ou vaai atu i le tatou taimi ua 43 minute e tea ai le itula e 8, ua fia ou itula 2:32. Ia, o lea ua laa avatu le tatou, ioe, e le i oo mai ni a tatou faasalalauga o tatou rates ia mo le tatou, ioe. Ia, e pei o lena Samoa, o lea ou te le o vaai atu i ni tatou rates mai Samoa, ae pei o lena mo vaega o tatou faasalalauga faapisinisi, ia o le tatou koko Samoa. Ua maea i inei i LA, ae mo i tatou se i aumai lava le numera, tatou uma i luga i Seattle, valaau ane i le tama matua ia Leota Peter Strickland, i lana telefoni lea la ou tuuina atu i luga, ioe, mo le silafia i tatou uma, o e moomia le koko Samoa, valaau ane ia Leota Peter Strickland i le numera 253 324 5712. 253 324 5712. O i nei i LA, le ia te au, ia ua leai se tatou koko na o ana nei na lafo uma atu ai ia outou, ia outou, ia pau le mea o lo o faatali ai au, ia o le lafo mai o tou tupe, ia ma le shipping, ioe, e le mafai ona tatou, e leai se tax a tatou, a o le shipping ma le handling, malilie e totogi atu i ina e oe lau shipping, ioe, faasau faatasi ai lea ma le tau o tatou koko $10 le tau. Mo i latou uma e le o, ua leai se tatou agai i le faleoloa Rupio, ioe, i le fale o Rupen, ioe, le Rupio a le ligoa le, lena, e o lo o maua i ina le tatou koko Samoa, tutusa lava le tau, $10. $10 foi le tau na faatauina ai e i matou. Ioe, koko ma outou, tupe mo Samoa. Le o i ai se matou, vaai la le matou alolofa i le tatou atunuu. Ioe, o e faatau ni a tou koko, ioe, mo le tatou atunuu, ia lagolagoina foi le oloa a le tatou atunuu e le o i ai sa matou tupe o maua ai, a o le fai lava ona o le alofa i le atunuu. Tatou uma na oka mai koko na ua on the way atu ia outou koko faamolemole, ia taunuu atu i le 2, 3 aso, ia ua taunuu atu i outou faitotoa i maota ma laoa. Ia, ma le vaega mulimuli o lau o le tatou polokalame. Ioe. Vaega mulimuli o le itu lea faasalalauga faapisinisi, ia o le tatou vai lea o le Asia. O le Asia mo lo outou silafia, le igoa o le vai o le Asia Redox Cell Signaling Molecules. Ioe, e le toe tau faamatalaina i lona itu o le soifua maloloina, ia lena ou te fai atu o le upu mulimuli lea i i o le supplement. Lona uiga, it's not a medicine, not a medication. Ne i te i ua manatu nisi ma faaseseina ai lau faafofoga, e ese le medicine, e ese le supplement, ese vitamins, ese le nutrition. O mea uma la e tai pei o le vai ma vitamins uma e o faatasi ma le supplements lea, they don't have to be approved by the FDA. E le e oo lava i isi mea uma e i ai le Herbalife, e i ai le New Skin, they're not, e le approve mai i ina, but they are regulated by the FDA. Mo lou silafia le vaega lena, ia aua ne i lua fesasi ai lau faafofoga. Ingredients, e na o le distilled water, ia ma le sodium chloride. Ae te le i taumafaina, ioe, e lelei lava lou silafia mo le soifua maloloina o i tatou. A e te fia talanoa i lau fomai po o le a le tulaga lea e te i ai, ioe, talanoa i ai. A iloa e le talafeagai i ou hormones ma le system o oe, you don't have to take it. Ioe. O le tala sao lava lea, ia aua ne i lua fesasi lau faafofoga mai, ia ma lau taumafai e faamanino le vai. O le vai lava ia, o le uiga o le vai lea i lou soifua maloloina, o le vai lea na te toe tapenaina lelei blood cells o tatou. E ala ona faaletonu blood cells po o cells o le tagata, faaleagaina i meaai, o le vai inu, aemaise foi o medication o lea o lo o tatou feinu ai i aso uma lava. O le galuega la le vai lea, na te toe faaleleia blood cells, ia po o cells po o musele o tatou, ioe, ua mamate ona o medication, o chemo, o mea uma faapena e oo i meaai o lo o e taumafa ai ma ou ai ai, e faaleagaina uma. O le faasolo foi na tatou matutua, o le faaleagaina foi lena o tatou musele. A o le uiga tonu la lena o le fagumanuana lea, na te faaleleia musele e boost up ai le tatou immune system e mafai ai ona tetee i faamai o lo o ioe faagasegasea ai le tagata Samoa. E lelei pea ona e faafofoga mai ma ia manino lau faafofoga ina ia aua ne i aveseseea oe e se tagata e uiga i le vai lea. Mea muamua, e agai sao lava i musele ia toe faafoisia le malosiaga, ioe, ma le soifua maloloina i musele po o blood cells o tatou. E afua mai lava i lou tumuai e tau ma tiutiuvae, e i ai uma lava cells, e oo i outou fofoga ma ni ou mata, e i ai uma cells o vaega ia o tatou tino, e lelei ona o tatou malamalama ai. O le galuega la lena lea le vai, afai e te suka, na pau lava le fualaau e aumai e le fomai ia te oe ma au, na o le fualaau e control ai, ae leai se fualaau e cure ai le suka. Tatou te inu lava la i fualaau ia o le suka seia oo ina tatou feoti. Faapena foi i tagata e maua i le gugu, arthritis ma i latou, e le tea ai ma cure ai se gugu po o le a se... Ae o medication ia, tele tagata e maliliu ai, e leaga ai kidneys, leaga ai e leaga ai o tatou cells. A o le galuega tonu lava la lena a le vai lea, ua ala ai ona manuia le toatele. Ioe, Afai te fia malamalama atili, valaau mai i lau telefoni, ona ou tago lea toe auauai lelei atu ia oe, ina ia mafai ona manino ma malamalama ai, lea ua savali i le 3 masina, 4 masina, ia o ou inu ai. Ioe, so ua ou lagonaina foi la le tele o le eseesega. Moi la tatou overweight, ioe, e aoga mo oe. Ae afai o oe e te silafia e le talafeagai ma oe, aua le fosia, aua le fosia. Ioe, a le talafeagai, ioe, lau faalogo, ia o lena. O le inuinu o le vai, o le taeao ma le afiafi. Faafofoga lelei mai pe a faapea e, ioe, ia tuu ai le fesili pe a toe valaau mai, taeao a o le i faaaogaina ia le faletaele po o le toothbrush, pei o i ina e agai i ai. A fesili, aisea? O le a le mea e ala ai ona toothbrush? Ona e te silafia uma, so o se mouthwash e te pupu ai ou fofoga, toothpaste, e contain e mea nga le chemical. Ioe, e faale galue, le galulue faatasi la le chemical ma le vai lea. E oo foi i le caffeine, e oo foi i mea suamalie, ioe, mea nga lea ona advice atu tatou e faaitiitia once in a while le soda. Ioe, le regular soda is not the diet. Ia, a oo foi i le isi itu, mo i tatou a ia, ia lena, aua le, tatou inu kofe, e le o faasaina, but once in a while. Ioe, taitasi, tailua i le vaiaso, e le o se mea leaga. Ae o le caffeine, ioe, e tau e feteenai ma le vai lea ma chemicals e maua atu i mouthwash, mea o toothpaste, pe a faaaoga e tatou. Mea na e ala ai ona avatu le polokalame, inu a o le i faaaogaina le toothpaste, le toothbrush. E, mo i tatou ia e fou, tasi i le taeao, tasi i le afiafi mo le masina atoa, uma le 2 masina, 2 le taeao, ia sui le dose i le 2, 2 le afiafi. Uma le 3 masina, 3 le taeao, 3 le afiafi. O fagu ia, o le oka, e 4 fagu i le oka e tasi, that's your monthly supply for one person. For one person, e le inu ai ni tagata se toalua. Ae na o tatou foi lava o Samoa, le maua ai le ituaiga mea lea. Se aumai la se fagu la se tasi se i, e le taliaina e lau polokalame, ae ala ona fai. Se faigata o lenei mea o le alofa i tagata. Ae mo le silafia, aua le toe, e te le alu e aumai se fagu se tasi, pe lua pe tolu, ioe. Ae taumafai e faatau atoa lau oka e fa, fa fagu o lau monthly supply, a faapea e inu uma ai oe ma le faletua, o lau monthly supply lea, ioe, mo le tagata e toatasi. Ona e faalogoina foi lea, le tele o le suiga, ioe, e avatu ia te oe more energy, e avatu ia te oe, o a vaega o lou tino e tiga, ioe, o le lotion lea, e na te avatua ia te oe, o le, it's more like a blood circulation. E circulate, a tago i vaega, vaega o lou tino e tiga, e te faalogo atu lava e penetrate ia le lotion lea i totonu o lou tino, e oo i ou fofoga, for your wrinkles, ma mea uma fuafua, ma mea uma. Tatou na e i ai fanau laiti, lea pei e i ai ni rash i foliga ma mea faapena. Tama la lea, e aoga i ai, ioe, mo i tatou, tatou o tinā ma tama e fia, toe fia aulelei te, ioe, atili, ia ona mai lea, ioe, e aveesea ai fesoasoani tele i ou fofoga, ia ma ni o tatou foliga. E galue mai totonu le vai, a o le lotion i fafo i o tatou skin. Ia, pei o lena e faaaoga o le blood circulation. E pei e faapena e circulate ai le, e ala ai ona manuia foi ioe, i tulaga faapena. Le iloa faafogafoga mai, ia ma le fesili soo, ia pe a tatou, ioe, pe a valaau atu mo le vaega lena. Ia, a faapea e mamai atoa le ulugalii, e faigata lava o le tau o le vai. Ta oo mai loa lea i le tau o le vai, a e manatu e avea oe ma member, ou te le tuleia lona itu faapisinisi, ae pau le mea e tulei atu e lau polokalame, o lona itu o lo soifua maloloina i ina ma i tatou i inei. E 240 e te member ai, e 200 le oka lau package muamua ma le 40 e te member ai. Na e leina 240. Ia ona faaopoopo lea i ai o le $12.50 ia le shipping ma le handling Ioe, faaopoopo ane oe fai ae lau maths. Ioe, ia faatoa faaopoopo lea ma le tax. O mea na e le mafai ona tatou ese mea na. Tau tilotilo la i le 260, 270, se numera faapena. It's a one time fee. Ioe, o loa la i le masina lona lua ma masina uma, na o lau 130 a. E pei ona ou fai atu, o auauga o aiaiga o le kamupani ma latou, matou te le faaaogaina se cash mo lo outou silafia. Ae e le mafai foi ona na give out au personal belongings, ioe, po o au personal information. Ia, e le tatau foi la ona e valaau mai. Ioe. E le tatau foi ona e valaau mai pe a faapea e le mafai ona give out au personal information. Leaga o requirements na a le company, ma o le company e well protected e le company i au meatotino ma ni au meatotino. Ioe, toatele i latou e fesili mai, ia na o ala ia le o le, ae finally toe valaau mai. Ioe. Ia, i matou lenei o lo o feagai ma le... Matou te le faatauina la se vai, a o le matou galuega, e place le order a oe. Ioe, e totogi sao atu lava lau tupe i le kamupani e te le aumaia se cash ia te au. Ae a e iloa lava ua le maua se fesoasoani mo oe, ae e te fia manuia, na e valaau mai lea i le telefoni. Ioe, valaau sao mai i le telefoni ia, ia se i tau togafiti atu i ai. E se faigata o le mea o le alofa. Tele i tatou manuia i le vai, ioe, ae aua Samoa e le faia le tau faavalea lea na i ai le pese lea na uma atu nei. Ioe, e fai atu lava ma le faaaloalo. Ioe, a e fia manuia, tatalo i le Atua, valaau mai, e i ai se faiga e fai ai, ia e taumafai. Ae ia e silafia, e le taliaina e le kamupani se cash, mo lo outou silafia, ia, mo na. O i latou ia e te valaau ane i ai, i latou nei mo lou, ina ia mafai pea ona, Toe aumai le numera. Ioe, o le sese le numera le. Ia, mo Niu Sila, valaau ane i le 021, ioe, 292 3601. Mo Niu Sila, 021 292 3601. Mo Ausetalia, valaau ane i le 043 454 1413. Mo i tatou uma i Ausetalia, toe faafofoga lelei mai, valaau ane i le 043 454 1413. O Niu Sila, 021 208 2571. Mo i nei Amerika, o Guam, Tutuila ma Manua, o Hawaii, Alaska, valaau mai i le telefoni 562 370 0062. 562 370 0062. Numera na i nei Amerika, ioe, e te faafesootai mai i ai. Ma le isi mea e toe faamanatu atu i le tatou polokalame, mo i tatou uma ia alo ma fanau, tasi ia tagata faafaigata ia i ai nei, o tatou alo ma fanau. Ioe, e tagi atu le tamā ma le tinā i le mea o lo o fia maua, ioe, fia maua le ola, ae e aumai ai fautuaga a le fanau. Ioe, na o loa lea o le fanau, oka i luga o le mea e tau o le a, eBay ma le, le a le igoa o le isi, Amazon. Lea ua aoaoina i matou e le kamupani e fautuaina lo tatou atunuu, ioe, e not to order from them. Aisea? Ua i ai latou e mafai ua duplicate e tagata le fagu lea. Ioe. E foi la le masalosaloga i le vai lea i totonu, ina ne i afaina ai lou soifua ma sou ola. Ia, mo lou silafia. Po o ai lava o le associates e te talanoa i ai, ia, o lena. E i ai le taimi e sau ai le fagu e eseese ia, ioe, ona e silafia laia lea. Mo i tatou le fanau, alolofa i matua, ae aua tou te faafiapoto, leaga o le toatele la o tamaiti, na avatu fai fesili mai i le telefoni o le kamupani, fesili mai i le a foi, fesili mai i le website. E le natia e matou mea na, e avatu uma O le mea sili la ona mataga, o le o e fai le latou faafia poto, ae toe valaau mai, e le talia e le kamupani outou. Ioe, e faasino e toe refer lava outou i le kamupani i mea e tau associates. Lea la e i ai au lea e tautala atu. Ae, ae, ae manatu lava e te alu, le tatou atunuu o faafogafoga mai, ae manatu lava e te alu i mea na e oka ai au vai, e leai se matou feau i ai. Ae alu, ioe, e pau lena o le popolega, o lea e aoao mai matou i le kamupani ina ia faalauiloa atu ia outou mo lo outou silafia Samoa, i Samoa o lo o faafofoga mai. It's a miracle le vai, ioe, mo i tatou, e o faatasi ma lau tatalo. Ioe. Ia, e le na o Samoa ua alu ai le vai, o Taiwan, o Hong Kong, o Saina, pe tasi lena popolega, ona o tama ia, o Saina, ioe, faigofie ona latou duplicate ina mea ia, ia, ma faalauaitele faapena. Ua toatele o Filipino, ia, toatele foi associates mai na kamupani, le ua agai atu i Mexico, o le atunuu lenei i Amerika, ia, pei e, ioe, e na o maua, e na o le tamaitai e soli le tagata Samoa i luga, ioe, i le taimi nei, a o le toatele lava o papalagi, ia, ma mea uli i le taimi nei mo lo outou silafia. Ia, a e le fia, e toatele foi associates i totonu o Samoa lea ua i ai i le taimi nei. Ia, e i ai le alii o i Utah, ioe, se i ia information ia ona ou faalauiloa atu. Ae toatele mo i tatou i Hawaii, o lo o i ai foi ia tatou associates i Hawaii, ia, mo le silafia, ia, ae pe pau lena numera lea ua ou faalauiloa atu mo le valaau mai o tatou i Amerika nei, 562 370 ioe, o 062. O Niu Sila, e lua latou numera i Niu Sila, ae pei o lea ua pau ia te au, lea ou te fiu e sue atu le isi, le isi latou numera lea, faamolemole se i faatali mai lava se i tau sue atu le numera Niu Sila. Ia. Ia. Leai. O le isi lea numera i Niu Sila mo lou silafia, 021 292 3601. Lua numera na i Niu Sila mo tatou uma o lo o i Niu Sila. O le 021 292 3601. Ia ma le isi numera 021 208 2571. Ioe, numera na e lua mo Niu Sila, o Ausetalia, 043 454 1413. Ia ma le numera i Amerika, 562 373 0062. Ou te le talanoa atu lava ia te oe, ioe, i le itu pisinisi, ae pau lea o le mea e naunau i ai le loto o le tatou polokalame, o lona soifua maloloina. Lona soifua maloloina. Ioe. Once again, a le mafai ona aveesea i fafo, a le mafai ona release mai au, au personal belongings, personal information, might as well don't call us. Ioe. Aua le valaau mai pe a iloa e le mafai ona release mai ngā i au personal information. Ia, ona i vaega mulimuli na o le tatou Samoa, vaega mulimuli na o le tatou faasalalauga faapisinisi i le vai lea ua tele lona aoga mo tagata o lo tatou atunuu. A o e faafogafoga mai, ia lena, ia try it. Ou te le, ua toatele o latou molimauina, o lea foi ou te molimau atu au ia te oe, e malosi lou tino. Toe faafoisia le malosi, ia, ia pei o lena, se tala fiafia lena, e sui ai foi ou fofoga. I'm telling you. E sui ai foi le vaai a tagata i ou fofoga, ia, ma tulaga uma faapena, pe a e toaga inu le vai, ia ma faaaogaina le lotion. A e faalogo atu loa i le first day e ke faalogo atu e kiga ou tino, pe mageso ou tino. Ioe, aua le panic, aua le panic ia pe faateia tatou, o le faamoemoe atu, tulei pea le vai, a o fafo la, o tatou e mageso tino. E i ai le sui na, ou te manatu o se i se taimi ona ia faamatalaina lea, na oo ina mageso na vae ma mea ua nofo ma valu o ona lima. E oo mai le taimi lenei, e le i panic lea tinā, ua manuia ma ua toe o ese uma i le lotion lea. Toe o ese uma ioe i ona aao. Aua le vave panic, a faalogo atu tiga, o uiga na o le vai, ioe, e kigakiga vaega o lou tino i le 2, 3 aso muamua o e taumafai le vai. Pei o lea ou te tau faamatala atu nai mea ia, ina ia mafai ona malamalama ma manino lelei i ai. O le vai e inu mai le tamaitiiti i le 5 tausaga. So it's not only for us sick people, po o lea ua tatou talitonu o tatou tagata mamai, ae inu ai foi ma le tamaitiiti, 5 tausaga i le 200 tausaga. O ina e oo i ai le maulalo e inu mai ai le tamaitiiti laitiiti mai le 5 tausaga, e inu e fai ai inumaga a tamaiti, tupulaga talavou o tama ma teine, ioe, aemaise foi le au overweight tatou. Tatou lena e momoe i masini, tatou na e dialysis, tatou na e chemo, e po o le a le ituaiga faamai, gugu, arthritis, let us know. Ioe, call i numera ia e te, ioe, tulaga faapena. Ia, aua e te inu ma le masalosalo, inu ma le mautinoa, o le meaalofa a le Atua i le lalolagi. Ioe. Na o le lua ona ingredients, ae i ai le, e mafai ona faaigoa e i latou o le missing element in our system. E le o, o le mea o lea e misi i totonu, e leai ni fualaau a fomai e latou te toe rebuild, revive, rejuvenate ia cells po o blood cells o le tagata. Na o fualaau ia e aumai e faaleaga ai i o tatou, make sense, e faaleaga ai cells po o musele o tatou tino i le mau fualaau ia ua faafeinu ai tatou i lenei vaitau. A o tiute la na ma faiva o sialii ia. Na te, na te, mea nga lei, oi sorry, mai le taeao i le afiafi le te inu ai, na o le taeao ma le afiafi, a o le ogatotonu from AM to PM, drink a lot of water. O le vai lena na te flush mai i fafo, ioe, redox, ina te aumaia i fafo ia le dead cells o le tatou tagata lea e taa i totonu o tatou tino ia ma kosa ai faamai eseese ia i tatou. Mea la lena e fautuaina oe, aua le toe inua lau kofe, aua le toe inua le soda, ioe, ae toaga inu le vai auli mai le taeao. E uma loa ona inu le taeao, va i le 30 po o le itula e 1, ia ona follow foi laia lea o au medication pei ona masani ai. Tatou uma na e inu medication, aua le tuua, e inu faatasi lava. Koma mo po o se afa itula, 2 itula, afa itula po o le itula, ia ona take loa lea o au medication masani na aumai le fomai. Ma aua le vave tuua, se i e alu e vaai le fomai, ia ona a fai mai loa le fomai ia te oe ua tulaga lelei lou suka, tulaga lelei le mea faapena, tuutuumalie lava lea o medication. Aua le ioe, aua le toe inua, e oo foi ia i tatou fai chemos ma mea uma faapena. O le tele lena o le effective o le vai lenei ia i tatou uma Samoa. Toatele foi latou ua faitio ma taufaaleaga le vai. Ioe, ae le mapu ai leaga o le mea o lea ua ta malosi lelei ai, toe faafoi ai lota malosi i le pei o le aeto i le taimi o talavou. Ioe. O le, e le se tala sese le tala e pei ona ou faamatalaina atu. Ia, o le vaega mulimuli lena o le tatou faasalalauga faapisinisi. Se i ta se tatou pese. Hello? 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 Ia, se i ala le tatou IT. Se i ala le tatou IT ia ona ta atu lea o se tatou pese. E, se i My goodness. Le olaga e le faigofie o lo o. aso i ai, o faigata ma mea ua oo mai. Talofa i le faavaivai, po ua galo ea i lau vaai, le aso sili lea ua lata mai. Tatalo pea ma faamalosi, e le vale so taua taui. Manatu i lau malosi, nei maumau. Aua e te tafefoefoea'i, le galuega le fai a toatasi. Faamalolosi pea lou aiga. Pau o lau tatalo, o lo'u lea mana'o, lo'u aiga e tatou onosa'i mai. Lou afu nei maumau, lou ai te fealeao, le aso sili lea ua lata mai. Tatalo pea ma faamalosi, e le vale so taua taui. Manatu i lau malosi, nei maumau. Aua e te tafefoefoea'i, le galuega le fai a toatasi. Faamalolosi pea lou aiga. Tatalo pea ma faamalosi, e le vale se taua taui. Manatu i lou malosi, nei maumau. Aua e te tafefoefoea'i, le galuega le fai a toatasi. Faamalolosi pea lou aiga. Faamalolosi pea, faamalolosi pea, faamalolosi pea lou aiga. Ioe. Na ia nai pese na e pei ona outou faafofoga mai i ai, ioe, le tamaitai, o ai le igoa o le tamaitai? Ioe. Taumate. Ah. Ia, o lea ua tatou i le vaega mulimuli se alolofa ia tatou, o lea ou te vaai atu foi o lea e fesili mai, o le faatoa uma nei lava ona umi le taimi e faamatala atu ai le tatou vai ma telefoni. O lea foi e toe fesili mai i telefoni, ia, ioe, se i alolofa ia faalogo lelei mai, ia lea foi o le a toe lau atu mo i tatou lea toe fesili mai i le numera Niu Sila ma Ausetalia. O Ausetalia o le 043 345, o le 043 454 1413 Ausetalia. Once again, ia e 4043 454 1413. Ia a e le malamalama le faa-Samoa, ia lea foi ua ou toe ioe faapalagi atu ia te oe, ia pe a faapea e le o malamalama le faa-Samoa. Ausetalia lena, ioe, o Niu Sila, e lua numera i Niu Sila faafesootai ane, o le 021 292 ma le 3601. Toe faafofoga mai, 021 292 3601. Ia ma le isi numera, 021 208 2571. 021 208 2571. Mo i tatou i Amerika, Hawaii, Alaska, Guam, Amerika Samoa, o le 562 370 0062. Talosia aua le toe fesili mai se isi, e i ai foi ma le mea pei se taupepe, ioe le gutu e toe avatu ma saga avatu ma saga avatu. Ia ae faafetai tele ia mo lo outou ioe, teleina foi o sa matou tuualalo atu. Ia, e i ai lava le vaega mulimuli o le tatou polokalame e masani lava ona ou talanoa atu ai. Na ou maua na lafo mai e le tagata, pei uma o ananafi na out mai ai le press conference a le tatou atunuu o le Malo o Samoa. O tele ai ina matele ia i latou o lo o galulue i fafo mai ma Samoa, ioe, o le vaega o Ambasa, o Konisula, e i ai le Konisula o Amerika lea i luga i New York, ioe, o atunuu uma o le lalolagi, Belgium, o Iapani, o Saina, atunuu uma o le lalolagi lea ua faasoasoa i ai ia Ambasa ma Konesula o le tatou atunuu. O le faamoemoe ia faigofie ai le galuega ma atunuu uma o le lalolagi. Ae o lea ua ou tilotilo i le tusi, ae tasi la le mea e fia talanoa i le tatou polokalame, e mafai ona sasi i ai le vaai, e mafai foi ona atoa i ai le vaai. O le Malo lea ua tulai mai i le taimi nei ma lana vaai i le aotelega o lana vaai e le faapito ai lana vaai. O le majority o latou ia na nonofo i ambassadors, ia o konesula i Malo, 75 i le 80% po o le 90 foi pasene o tagata mai i le vaega ma le Malo na i ai muamua. Ioe. Tia 80 i le 90% o tagata o le Hero PP lea e faaaoga, ioe, e toe renew e le Malo o lo o i ai nei i le taimi nei. So o le mea taua, e tatau foi la ona i faapea foi ia le vaega tuai, o lea ua omai le vaega fou taumafai e tasui uma le faigaluega. Samoa le atunuu e lelei le tatou silasila totoa i mea ia, ma tatou toe fetuunai ai, po o fea tonu le vaai a le Malo fou i mea ia. E mafai ona sese le vaai a tatou ma faapea, o fea foi le mea na manatu i ai le tatou. E mafai ona tatou faapea, sa le tatau ona faia e le Malo fou le ituaiga tulaga lea. E mafai ona au faapena le tatou vaai. Ioe. Ae te taumafai lava e fetuunai lo ta mafaufau ina ia ota malamalama po o le a le decision making a le Malo fou ua mafua ai ona toe filifili tagata o le Hero PP ma po o tagata na filifilia e le Hero PP, ioe, i le tele o tausaga talu ai. A o lea ua toe renew tagata ia, o le toatele o latou e le o suia. Na e toalaiti lava nai tagata na e fesuiai ai. A o le toatele lava, i lau tilotilo i ai i le tusi lea ua out mai, ia, o lena. Samoa, ou te talitonu, e tele i tatou e le o fiafia i le mea lea. Ona e tatou omai ma lo tatou manatu le Malo e sui se faiga mo le atunuu. Peitai, ia lea la ua tatou tilotilo i ai i le mea lea. Ioe. Ae pau lava le fautuaga a le polokalame i le tatou atunuu, ina ia vaai foi i ai i latou o lo o lagolagoina le Hero PP, e le o itutasi le vaai a le Malo fou i le taimi nei. Leai, e sese le tala lea ou te vaai atu mai, that's all they have. Leai, e le tuuitiitia le atamamai o tagata o lo o i le vaega foi a le Faatuatua i le Atua Samoa. Ae o i lea tatou te tilotilo i ai, i le le vaai itutasi o le lea foi e pese atu le tatou polokalame, sui ulu o Matagaluega pe a faafaigata. Ioe. Ae ese le vaai a le tatou polokalame, ese le vaai a oe, ese le vaai a au, e ese le vaai a le tagata la e faia le Malo i le taimi lenei. Pau lava la tiute a le tatou polokalame, Na o le tuitui ia, tuu i autafa, e fai i ai, ae le faatonu atua e tatou le mea e tatau ona fai. Ioe. Afai o i latou na suia e, e, e le Atua e nonofo ai o, le tatou atunuu e, tatou talitonu i lena. Ave i ai lo tatou faatuatuaga, po o le a le latou decision, pe na faapefea ona fai le latou decision making e toe faaaogaina le toatele o i latou na nonofo i tausaga e tele. Ina ia aua ne i lua fesasi le vaai a le tatou atunuu. Ioe, ia, o lena le atunuu e. O le mea maualuga lava, tatou tatalo mo le latou decision, taua ia o le mea lea sole. Taua ia o le mea lea ou te pese soo ma ou pese soo ma ou pese soo ai, o le a? O faaiuga fai. E pei lava ona ou avatua ai le lau agai pea ia i tala o le Kenese, atonu e toe faapupula atili ai le mea e tau o le decision making. A e silasila ma e tagai i le Atua na faia oe ma faia au, e le i sese lana decision making ina ua ua sese le uluai tagata. E pau lava le tali a le Atua ina ua sese le uluai tagata, faaola le tagata. E faaola faapefea? Na aumai faatasi lava le agasala e afifi mai e le alofa tunoa o le Atua. Na ona sasi lava o le uluai tagata, pipii ai ma le faaolataga. O le a le faaolataga? O oe le gata e fanau mai ia te oe. Ioe, o oe le gata e te sosolo i le manava o lou faasalaga lena. O oe Eva, e fanau mai ia te oe le tamatane na te tuuimomomoina le ulu o le gata lea. Right away. His decision making, ioe, na fai lava right away. E le i faatali. Maua le taimi na le sao o lana, o le a, o le filifiliga a le Atua na fai. Ona o le a, o le alofa ia te oe, alofa ia te au, alofa i le lalolagi. E le i faatali le Atua se i toe mai, se i toe sui lana decision. Leai. E oo mai lava i le taimi nei, e le i toe suia le decision making a le Atua. O i e fua i ai lau polokalame i aso uma, aso uma, aso uma. Na ona faataoto a faaaufala i outou autafa. Toe silasila totoa, afai o le Atua na valaauina outou, toe silasila totoa i le decision making a lo tatou Atua. Ioe. Na ona sese au le uluai tagata, fai ma le faaiuga a le Atua, talofa e i le tagata le usitai. Talofa e i le tagata agasala, ae le i manumalo ai i le Atua lona le fiafia ia te oe ma au ma le uluai tagata le le usitai. E le i gata i ina le vaai a le Atua. E le i gata i ina, ae a? Na oo lava ia Eva. O oe alii Eva o le tagata na muamua tupu ai lou a, aisea? Mo le manatu faapito. Selfishness. Le manatu faapito o le tagata na fia atua ai, ae le, ae galo iā ia le faatonuga. O le faaletonu lea o tatou lea i ai i le taimi lenei, le tagata soifua ma le tagata ola. Taua ia o le decision making. Ma ou te pese pea, pese pea, pese pea. Ah. Ou te pese pea i le vaega lea Samoa, toe silasila i a tatou faaiuga fai. Po o sao, po o tonu ona fai. Ia, mea na ou te oo ai i tala o le Kenese. Leaga e le mafai ona tatou toe alofia. Pau lava lea o le faamaoniga mo tatou uma. Tatou te foi lava i tala o le Kenese. O le mea na vali mai le amataga, e oo mai i le taimi nei, e le toe suia le tali a le Atua, le aumai i le Kenese 3. Uma le tala o le Kenese muamua, uma le tala o le Kenese 2, ae oo i le 3, aumai ai le mala ma le malaia o le tagata. Ae le i uma le tala o le Kenese lona 3, na o le malaia, malaia, malaia. Leai. E foliga mai e toasa le Atua i le lalolagi, ae aumai ai i lalo lona alofa tunoa. E fanau e oe Eva, le tama na te tuimomomo le ulu o le gata lea. E faauta. Leai se taimi e malo ai le fili ia oe ma au. pe afai lava e moni le tatou vaai i le ata na vali mai e le Atua i le Kenese. E faaletonu loa tatou decision making, oti loa ma tatou. Na tatou toe aapa ane lea i le mea lea faapea ma faapea ma faapea. Ia, aua ne i faia a tatou decision making i ni tulaga faatagata. Tatou tilotilo i autafa, autafa luga, lalo, fua faataamilo, o le mea lea ou te talanoa i le 380 degrees. E le na le 160 degrees, e le na le 190. Ae tatou te tilotilo i le taamilosaga atoa. E au i ai le vaai a o le i faia a tatou faaigoa. O le mea lea ou te avatua soo ai lava le Kenese e fai ma faataitaiga i lo tatou Malo Samoa. Ioe. E faaletonu loa faaiuga fai, e goto le vaa o tatou i se taimi lata mai. Aua e le mafai, le mafai ona, ioe. Leaga e le aoga ona tatou pepese i tala a le Kenese, ae tatou te le iloa ona faatino. O le tala moni lea ua avatua e ou te faaiu ai pea i taimi uma, taimi uma. E faaletonu loa faaiuga fai a tatou. Oti loa i ina ma tatou. Ae a tatou vaaia i mata o le faatuatua i le Atua na tapena maia tatou mai le amataga, na ona oti lava o le uluai tagata i le le usitai, tapena mai i ina le faaolataga. Tapena sao mai i ina e le Atua le faaolataga mo le lalolagi. Ia, e pei ona fai atu, e sili atu lo outou iloa o lena e tou te tapenaina le Malo ma ana upufai, nai lo au ma nisi o i tatou o lo o tilotilo atu. Ae pau lava lea o le vaega o lau polokalame, na ona tuu faaaufala atu lava i ina i o outou autafa, toe silasila totoa i ai. Leaga o tagata ia e galulue i fafo mai ma Samoa, e tele lo latou sao i le lelei o Samoa, e tele foi lo latou sao i le aiaia o mea e goto ai le vaa o Samoa. E tele le sao o i latou nei i fafo mai ma Samoa i le talanoaina o ni mea ma Malo o lo o nonofo ai, ioe, ma le faaletonu ai o le tatou atunuu. Pau o lena, e faaiu atu faapena lau polokalame i Samoa. Ae pei ona ou fai atu, e sili atu lo outou silafia nai lo au ma i matou uma. A o le fautuaga e tau lava ina avatu i ina, taatia atu i outou autafa. O i latou o feagai ma atunuu tetele o le lalolagi, a oo ina le fiafia ia Samoa ma lana taitaiga, e mafai ona o latou mimiloina, e mafai ona o latou oo i se isi tulaga. Pau lava lena o sa matou tuu, ioe, ae faitalia o outou o lo o i ai le taitaiga o lo tatou atunuu. Na ona matou tuualalo atu, ia, ae pule lava o lo o ia outou le foe o Samoa. Ia, ona avatu ai lea ma le vaega mulimuli o lau polokalame mo oe lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le mamalu o le Kapeneta i alii ma tamaitai o le Kapeneta. Ia, o lena. O outou faiva na, matou te tapuaia outou faiva. Matou te tapuai ma le mautinoa ia ofi lo tatou vaa i le gutu o le ava. Ia ofi le sa o Samoa i le gutu o le ava. Aua ne i sae lo tatou vaa i le ogatotonu o le sousou o le vasa. Aua ne i goto le sa o Samoa i le ogatotonu o le sousou o le vasa. E goto aisea? Ina ua sasi le faaiuga fai. Ina ua sese le tatou faaiuga fai. Manatua, toatele atu le atunuu nai lo outou o lo o faia faaiuga. Ae po o a lava tou te faaiuga tou te faia, ioe, e sili atu mafaufauga e tele o le atunuu nai lo le mafaufauga o ni nai tagata. Tatou faamoemoe i le Atua, ioe, agai loto tetele, faamoemoe i le Atua, Afai e moni le faatuatua ma faamoemoe i le Atua, e moni foi la faaiuga e fai. E ala ai ona ua avatua le faaiuga, uluai faaiuga a le Atua na fai, ina ia fai ioe ma mea e tepa taulai ai le vaai a le tatou Malo i le taimi nei. Ia, faapena sau tautua mo oe Samoa, manuia tele outou faiva, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Sui Palemia, o le Taitaifono, ia, o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ioe, o le vasega o le Kapeneta i alii ma tamaitai, o le Palemene atoa. Le isi foi itu o le fale, ioe, lau Afioga i le Sui Taitai, le Taitai, Sui Taitai ma le Itu Agai, ia maua la outou tofa, soia le fetuiai ma taumafai e saili masei, ioe, tatou te oo uma i lalo o le uati. Upu o le pese, tautuana ma oe. Ioe, i fai malie le sa, tatou te oo uma lava i lalo o le uati. Ua tou foi ese outou ma lalo o le uati, uma foi lo outou taimi, se i taumafai atu lea vaega ia oo i le uati. A oo la i le uati, e tatau ona faia se mea ina ia iloa mai e Samoa atoa itu uma o Samoa le taimi ua faamatala mai e le uati a Samoa. Ioe. Ia, o lena. Samoa e le atunuu e, o le a ta atu ma le tatou pese mulimuli lea. Ioe. Ina ia mafai pea ona se i a uma le tatou pese lea, ia ona se mea lea ua faatofa atu mo oe le atunuu e i le taimi lenei. Ia, ae usi mai lau faafofoga mo i tatou uma e fiafia i le pese lea. Lea ou te vaai atu lea i ai le au mananao mai ai. Ia, usi mai lau faafofoga i le tatou pese mulimuli lea, ia ona faauma atu lea ma le tatou polokalame. Ia, usi mai lau faafofoga. Lau pele Fai e goto le lae le tama fisau. O te toto Se lili samasama i o autafa. E fai lea ma vaaiga o le alofa. Afai ae mutu o ene o lana ia e iloa o lo'u agaga. Ua uma ona fai ua ta'u e tala O te toto se lili samasama i o tafatafa. Afai la foi e le taea i ame o le la Na matala lona funga Maulena Ma le singasinga mau e ia Pea ia so uma E fai ma leo leo Ma oe a o tofa. Afai la foi e le taea i ame o le la Na matala lona funga Maulena Ma le singasinga mau e ia Pea ia so uma E fai ma leo leo Ma oe a o tofa. Vai lea mai Vaailonga Se lofa tai ai i le nei ola. Ni lelei ma ni leaga I le tamafutaga. Aua e le toe talanoa i le palapala. Moʻongana Nei tagata Vai lei loa lei ua o le lei soifuaga. Le tava'a se'elua Sa tafolau mai. Tasi lo ta'aluga sa alulugagi. Lafai lafoi e le taea i ame o le la. Na matala lona fuga ua ulena. Ma le sigasina mau eia te ai aso uma. E fai ma leoleo ma oe a o tofa. Lafai lafoi e le taea i ame o le la. Na matala lona fuga ua ulena. Ma le sigasina mau eia te ai aso uma. E fai ma leoleo ma oe a o tofa. Lau pele Vai e goto le lalo le tamata O te toto Se lili samasama i o matafa. Ioe, o le lili samasama lava le tali o e faafitauli. Ia, ou te manatu Samoa o lea ua ou agai mai i le faaiuga o le polokalame, ia aua lau faafofogaaga i lenei itula. Ae ou te le i tuua le tatou nofoa faasalalau, ou te mua lava ona ou faamalulu atu. O ai e le o ua satia sona finagalo nofo lelei ona o le polokalame o le aso, ia ou te asuasu atu vaimalu i puega. O le taualuga lava ma le faamoemoe o lenei polokalame, o upu tuusao e momoli ai, ina ia mafai ona fai ma faleaoga i ina ma au ma tatou uma, tatou te aooga i mea o le natura o le olaga i aso taitasi. E le o le natia o mea e tatau ona talanoaina, ioe, ia, pei ona ou amata atu ai i le sauniga, toe sauniga o le uso ma le uo paaga lelei, ioe, i le mea sa galulue ai, ia ma le vaai a le tagata lotu. Ioe, o i ina na ou amata ai i le aso, o se faleaoga lelei mo au, o se faleaoga matagofie mo tatou uma, e le o aafia le aufaigaluega, a o le au mea e taua o le tagata tapuai ma le tagata lotu. Ioe, faleaoga mo i tatou uma, ia le gata o le tatou tausi o Tulafono i totonu o le lio faale-Ekalesia, a ia o tatou iloa foi ona alolofa i le Tulafono. O a Tulafono o tatou tausia, e tausi tausi tiai, a o le tagata e alofa i le Tulafono, e faapena. E leai se taimi e tiai ai. A sese, faatoese. A sese, ia o lena. Ae le teitei foi faatoese pe a leai se mea e sese ai. Ioe, pei o le uiga lena o le tatou polokalame. Samoa e le atunuu pele. Lena. A e manino ma e malamalama i le soifuaga ma le natura o mea, e te le loto leaga i le isi tagata. E te le taumafai e faufau se mea ia tito ai lou uso a tagata. Ioe. O le faleaoga sili lea mo i tatou. O le faleaoga sili lo tatou malamalama i le natura o le foafoaga a le Atua. Na le oo mai lea ia i tatou le mea o le ola taulamalama, le ola e taumafai e faia se mea e leaga ai le isi ou uso a tagata. A o le tulaga tonu lena o lea e vaaia e le tatou Palemene i le taimi nei. Lea o lo o tau fofo alamea le tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Ia mafai ona fesulua'i upu e u tau i le pau le mea e tau o le alofa. Ioe. E le galo ia te au le ote masani. Sole, se ua uma atu upu alofa ia te oe ma outou, vai toe afofoe atu ma le pau, taumafai tou aoga. O fea le mea tou te tou te mai o lea taumafai e fai se meaai e faatali atu ai outou. A tauau ina fofoe atu ma le pau le alofa. Faauma faapena lau polokalame. Ioe. Afai o i ai nisi, o i ai se uiga ma se agaga taulamalama faapena, e sili le tuu. Ioe. E sili le tuu. Leaga i se a, e le maua ai se nofo lelei o le lalolagi. O le vaaiga foi lena o lea e vaai i totonu o le tatou Palemene. A lea ua tau melo te isi ae lava. Aisea? E sue masei le isi vaega, e taumafai le isi vaega ia maua se toomaga mo le tatou atunuu. Ua nei, a lea lava ua galoma atu. Lea lava ua saunoa mai le o lo o fai ma taitai ua sui. Ae le seetia ai le o lo o tulai mai e fai ma taitai. Vaai pea, ma vaai pea, ma vaai pea. Manuia Samoa lau faafofogaaga i lenei itula afiafi. Tatou feiloai taeao i le tatou polokalame ua taua o le tautai ae le auaunaga i tiute ma faiva. E feagai ma le susuga ma le afioga ia Taulapapa Afutiti, ioe, masina le tatou polokalame taeao, ia faasolo atu ai ma le Aso Tofi, ia o le tatou polokalame o le saafi a le faioa. Faamalilie atu o ananafi, peitai ua le faataunuuina, ia ona sa alu lo matou aso atoa, alu ai ma le afiafi, ioe, i toe sauniga o le sa fai ma Peresetene, ia ua le faataunuuina ai le tatou polokalame ananafi. A o lo o i ai pea le tautua a le 24/7, ioe, a le tatou app lena, ia, e te faalogologo ai i musika, ia ma nisi o tatou polokalame tuai, ua uma ona record ai totonu mo lou silafia pea. Ia, a mo lenei afiafi, Samoa e le atunuu e faamagalo le auauna, se moto a le, ioe, fea le mea e le o atoa ai lau tautua mo oe, faamagalo, faamagalo ia le auaunaga, ioe, e vaivai lava la outou auauna. Faamoemoe atu i ina i le tofa ma le uta, ia ou te malosi ma tatou malosi faatasi ai. Ioe, mo le taimi nei, ia e manatu lava o le a ou tuua oe Samoa i se pese lea e faauma atu ai le tatou polokalame. Ioe, usi mai lau faafofoga. Soifua ma ia manuia le atunuu pele. Unless there no oil to let lailoa. E leai se alofa e faatusaina A o tiga e te tū mai pea A tau mamao e mano mano lia Ana le se noa oe o te le lailoa Oe lo'u malosi, lo'u malua papa Le fetutai ala i lo'u olaga Lo'u fatu e nuti pe a tate a Ana le se noa oe o te le lailoa O te leiloa ina le matuituitinga Tinga o le alofa na te saeluaina O te leiloa ina. te le lailoa. A faapefea ona toe fa mai le vai. Ua na o au upu o te toomanga i ai. A o a ao pai mai a sei malu ai. A ta te te a ua o lailoa. E ali e ave e se ni te leiloa i na le matuituitinga. Tinga o le alofa na te saelua ina. O te leiloa ina le alofa e ana gata. Ana le se anoa oe o te le lailoa. Tulo loto au lo finangalo. O te leiloa ina le matuituitinga. Tinga o le alofa na te saelua ina. Te leiloa ina le alofa e ana gata. Ana le se anoa oe o te le lailoa. Tulo loto au lo finangalo. Te leiloa ina le alofa e ana gata. Ana le se anoa oe o te le lailoa. Ia.